12 a tling i kan caan kan van thawk ko lai. Thawngthanhnak in van thawk hmasa lai. Hmasa bik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik min thangṭhat si ko seh. Si tuchun kan i pumhnak tlamtlin khawhnak dingah lamkip in zaanghlei a kan cawipiaktu nan dihlak cungah kan i lawm ti kha hmasa bik ah van chim hmasa kan duh. I khualdonnak kan van ngei ta hmasa lai i tuchun ah hmun dang ka dang in rak kan pumhpi mi nan um sual si ahcun zaangfahnak te nan ṭhutnak hmun rak kan dirpiak ding in Bawi Khrih min ka van sawm ta hna. State dang maw, bu dang maw, khi ka thlanglei ah kutbeng su law kha nan min kan van chim kho deuh lo i kan i lawm tuk. Hmailei zong ah rak kan pumpi lamang law ti kha van chim kan duh. Kan GS pa hi khualtlawn hnu ah kan pumpi voi khat si van dir tuah law kan GS pa he he kan pumpi he kum thar Christmas belte kha mui kan hmu lo he tuchun rak kan pumpi kan i lawm. Tu hi khua lei Laitlang lei ah a tlawngmi kan Khrihfabu an tam ngai i kan thlacamnak a thei hna usih law atu hi kan custodian le kan deacon chairman Sui Lian pa le Daniel pa zong an khualtlawn lio si. Annih zong hi an rak tlung deng lai dah ti ka ruah. Thlacamnak a thei hna ti kha van chim kan duh. Cun a dang an min kan van chim khawh lomi tete zong an um lai i kan thlacamnak a van thei hna ti te kha van chim ta ka duh. Ka hin ka slide ah ka van kal hlan te ah ai tel lomi tuchun hi 24 a donghnak zarhpi kan pum sala i bupi thawhlawm kan hnulei ah kan chairman zong nih khan nan that cang i thawhlawm pi ti deuh kha si. A donghnak tukum chung thawhlawm kan pek ding a si. Cheuhra cheukhat si ah, a dangdang mission a si ah, harsa zong nan si herhmi vialte kha a tom in thlak khawh sang tuchun hi thlaknak a donghnak si caah tute khan van i thawhlawm khol hlan ah van i ruat cio law ziat dah thawh ding ka ngeih ti kha van i tuak law si kho chungin tuchun donghnak ni zongah Pathian sin kan pek dingmi pek i zuam hna ti kha van in thanh hna kan duh. Pathian a ṭha i kan a tinmi hi 3.5 million kha si tu tiangah kan hnulei zarh tiang ni 22 tiang report kan hmuh ning ahcun kan hmuh cangmi hi 3.5 million le thongkua le zakua le sawmkua thum cucu thawhlawm in siseh harsa ti bantuk a dangdang te kan hmuhmi dihlak kha si. Tuchun a van ta chap lai i tu hi kan timhmi nak leng Pathian nih a kan pek ko ti kha lunglawmnak van langhter kan duh i petu vialte Pathian tu nih a let in thluan chuah chin ko hna ti kha chim kan duh. Cun kan kum thokka kan rak chim cang bantuk kan phung hram ah kan rak remh cang bantukin kan chungtel hi minung tam ngai kan um i si khawh chungin Khrihfabu i kan lu ahcun Khrihfabu member chungtel kan si bantuk tein ṭuanvo kan ngei. Pum in siseh, thlacamnak siseh, volunteer siseh phunphun in cucu Khrihfabu ah kan i tel hau ti kha ruah a si i tukum hi kan Khrihfabu thongthum chungah zeitluk in dah Khrihfabu kan i tel tum ti kha i zo si ti si i kum thong hnih le kum 20 le kum nga cun inactive le active member khat um cang lai ti kha phunghram ah ṭha tein rem si cang i cucu a tak in 2025 in chungtel ah a min lawng a lut i a pum zong ai pum lo bal mi biakinn zong phan bal lomi kha si khawh chungin kan pastor te zong seh hruaitu kan pale zong nih inn ah ṭha tein a kong hlat i dawi hnu ah active man si active lo ti kha cucu pehzulh follow up tuah sang lai ti kha van chim kan duh i si khawh chungin kan pawngkam ciang zong biakinn a phan bal lomi a ruang nan theih sual sin thawng kan thanh u law hika Khrihfabu zong ah cucu active le inactive kan chiah tik zong ah kan pal lo nak hnga kan bawm cio hram u ti kha chungtel dihlak zong van in nawl hna kan duh. Kum thar in biatak tein cucu pehzulh kan zuam lai ti kha ka hmun ah van chim kan duh. Cun tu hi kan Khrihfabu thawngthanhnak hi Viber si loin Facebook hi Laimi nih cun kan hman ngai caah Facebook group kha bupi nih van ser a si i cucu CEBC Indi chungtel thawngthanhnak ti kha si. Facebook ah nan kal lai, cucu nan kawl lai. Mah ka ah khan nan kal hnu ah join timi kha nan hmeh lai i kha hnu ah khan ṭuanvo ngeitu nih an rak in cohlan piak hna, confirm piak hna lai. Cu a si lo si le hika hin ṭuanvo ngeitu nih an i theihmi hna kha cu invite an i tuah hna lai. Kha invite nan tuahmi hna khan mah nih accept nan rak tuah ve hau. Nan tuah hnu lawngah khan member a luh khawh a si lai i cucu member thawngthanhnak te seh hmanthlak te pawl zong hika i kan tuahmi vialte kha cuka group ah cun ṭial le thanh tawn a si lai caah pel lo tein tel khawh luh khawh rak zuam cio ti kha ka hmun ah van in thanh ta hna kan duhmi si. Tuzing hi pangpar dawh hi pulpit dawh ngai pangpar a kan ṭampiaktu hi kan chungtel ka hin Pu Bawi Lian le Pi Ne Van Zing i an fanu Cung Thapar a chuah cam lunglawmhnak ca an kan hlutpiakmi si kan lawm hringhran. Pulpit pangpar pek a duhmi paoh cu kan nu mu hna hruaitu sinah min rak kan pekpiak tawn law zarhchiar te ka hin a kan pekpiak tu nan um. Kum thonghnih kum 20 kum nga zong zarhchiar te um hram ko ti kha Pathian thluachuah i ham ri ko hna usih ti kha sawm kan i duh hna. Ngaihchiatnak ka hin lai lei ah kan chungtel simi Pi Ngun Iang Hnem, Thomas nu le tlangval Ngun Bawi Lian i an u Pu Sang Chin Bik 40 kum hnih nih tlang tlang khua mual le kan liam tak ti kan thei i ka hin kan ngaihchia hringhran. Tu lio hi ngaihchiatnak phunphun in kan tong. Ngaihchiatnak a tongmi vialte hi ka hin kan hnulei ah kan liam takmi kan chungtel nih chungkhar na siseh tu chun ah ka hin liamtakmi chungkhar hna CBC nih nan ngaihchiatnak kan hrawmpi hna, thlacamnak in kan theihpi hna ti kha van chim kan duh. Cun atu hi thlacam kan hau ngaingai. Kan chungtel minung pathum, tlangval Biak Ṭha Hmun, tlangval Van Ṭha Sang, tlangval Hre Ceu, tu hi sizung ah hnabei sei lo ngai dirhmun ah ummi tampi kan um. Pathian kut cungah aa hngatmi sang minung thiamnak, sibawi te thiamnak in zeihmanh tuah awk a ṭha ti lo dirhmun ah a ummi zong an um i thlacam hna usih law Khrihfabu dihlak nih hika kan chungtel minung pathum caah patak tein tuchun zong thlacam piak cio ti kha sawm le thanh kan i duh hna. Tuchun hi kan caah ni sunglawi ngai si. Pathian thluachuah zong si. Bupi nih kan Khrihfabu pastor pathar a thar lak siseh tiah nikum ah kan rak khiah i bupi nih cohlanmi tu tuchun pastor Saza Zahe Lian thlacam piaknak zong kan nei lai i hika hmun ah cu hnu ah pum dih ah hin thlacam piaknak le chungkhar hna he anmah chungkhar lei an siaherhmi an sawmmi le hika hin EC upa a hlun le thar nih campinak le zanriah dumṭinak kha kan ngeih lai caah EC upa a hlun he a thar he thim tharmi vialte pum dih a pel lo tein kan tang ta hna lai ti kha sawm le than kan duh hna. Cu a dih cun EC meeting kha EC upa a hlun le thar rian i peknak zong kan ngei lai. Cu a dih cun EC thar kha meeting kan pe colh lai caah khan zaangfahnak tein hlun he thar he pum dih ah tangta dih ding kha Bawi Khrih min ka van sawm hna. Kan nu le zong an meeting tomdom tuk a hrawng cu nikhat ah voi thum hnan tuah rua ka ti. Tuzan lei hi general meeting an ngei lai. Kan nu le vialte pum dih ah tan ta ding si lai, hika CLC ah hin si lai i cucu rawl dum ṭinak zong an nei hmasa lai. Cu hnu ah meeting kha ngeih ding si lai caah kan nu le vialte tang ta ding kha kan van in sawm hna. Sangpumhnak thlakhat voikhat sangpum kan ngeihmi kha tuzarh hi kan pastor te meeting ah an i tel dih lai caah sang i thawngṭha chim nan thiammi hna kan pastor te an man lai lo caah zaangfahnak tein namah le sang cio nih thawngṭha chim ding kha rak i thiah cio te ding ah kan van i nawl hna. Si, kumthar kan lut deng. Hmaizar in kumthar kan luh lai caah kumthar hi biatak tein kan Khrihfabu zong thlacam lei in biatak tein ṭang u selaw, cun Bible rel cinken zong biatak tein hi kum hi cu i zuam hna ti kha hika hin rak kalpi si. 25 chung biatak tein Bible ca kan rel lai, thla kan cam hna lai. Zarchiar ni chiar te Monday in Friday tiang kha zan lei panga in paruk tiang kan thlacamnak kan pastor thar Saya Zahelian hruainak in ni chiar te kha thlacamnak um lai caah tuzing zong Saya Zahe nih cammi cu 25 chungah a tlawm bik zakhat tal bupi thlacamnak i kan tel khawhnak ding thlacam cu cu cam cio si law tampi thlacamnak tel kho si ti ka sawm kan i duh hna. Cun 24 chungah Bible ca chuak lak i a relmi nan um lai tiah kan zumh. Kha hna kha zaangfahnak tein kan pastor te sinah min rak kan pek piak u law kum thar don zan ah khin theihpinak lawmpinak le certificate peknak zong kha tuah kan duh i zaangfahnak tein kha kha i uanthlannak si loin minang ca zong ah challenge nak ṭha ngai si ti kan ruah i nan min rak kan pek piak hram u. Phundang ruat lo tein a rel taktak mi kha cu rak kan pek piak ti kha van in nawl hna kan duh. Si kum hlun tu hi dih dengmang i kum hlun thlahnak le kum thar donnak kum dang kan neih tawn bantuk kan nei ṭhan lai i nihnih ni zan pakua in hika hin biakinn phak khawh dih zuam usih. Pakua in 11 tiang hrawng kha phunphun ka hin caan kan hmang hna lai i 11 in 11 cheu tiang kha laksawng peknak appreciation kan ti lai cu kha program kan nei te lai. 11 cheu in 12 tiang kha Bible caang zuhnak i apnak le thlacamnak kan nei te lai cu kum thar kha kan lut te lai. Cu dih cun ka hin sanpiuh kan hmun khat te kan ei ṭi te lai, kan mino hna nih ṭuanvo kan lak piak te lai. Cucu ho paoh kum dongh zong kha ahohmanh mah le inn lei si loin bu khat te ai ka hin biakinn ah hmang ṭin hau si ti kha kan van i sawm hna. Kum thar nithum ni kha zong kha cu hlan bantuk tein ka hin kum thar kan hmang hna lai. Christmas i khat te kan chuah bantuk in chuak rih usih. Tu hi kan van tlawm ngai le ka tha chia pah. Kum thar cu kan tam deuh ṭheo lai ti zumhnak ka nei. Rak chuak hna usih law chun 12 in kan thok lai 3 tiang kum thar program ṭha tein 25 chung kum nikhatnak tlamtling te hmang hna hmang ṭin hna usih ti kan sawm hna i kha dih in hika in kan pa le kan nu le nih cek thaw taktak in ka chumpiak cucu kan hrawm ṭi te hna lai ti kha van chim kan duhmi si i cu vial cu kan thawngthanh mi si lai i kan hrelh sualmi um si ahcun hika hin kan pastor te zong nih kan lakah van thanchap te tampi kan alawm. Caan ṭha cang sunglawi a kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cathiang ka rel lai i cathiang ka rel dih tikah kan dihlak kan dir hna lai i Bawipa sinah thonghnih kum 24 kum thluan chuak Bawipa nih thluachuah kan pekmi cungah lawmhnak bia chimnak kan ngei hna lai i cucun Bawipa sinah bungh kan duhmi kan nun kan bung hna lai i zeicahtiah a hnuhnung bik zarh a si bantukin Bawipa sinah kan i lawmhnak kan langhter hna lai. Cathiang kan rel colh hna lai. Matthai dal hnihnak a hme paruk. Judah ram ummi Bethlehem khua, nangmah cu Judah ram khuapi hna lakah a hme bik na si naisai lo. Zeicahtiah nangmah chung hin hruaitu pakhat ka mi Israel hna tuukhal a si dingmi cu a chuak lai, a ti. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuchun ah hin kan chungah tuukhal ṭha a ngeimi kan dihlak tein mi vanṭha kan sinak Cathiang a kan cawnpiak i Bawipa Jesuh Khrih kan chung i a um hnu a Thiang Thlarau kan tinco hnu ahcun kan chungah tuukhal ṭha kan ngei tinak si. Cu tuukhal nih cun thonghnih kum 20 kum nga zong tluang tein lam a kan hruai ṭhan lai. Cu tuukhal lila nih cun thonghnih kum 20 kum li zong tluang tein kan nun lam a kan hruai cio i Khrihfabu zong kan hruai cio. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih kan tuukhal ṭha a simi kan chung i ai sem ṭhan dingmi, kan chung i chuah ṭhan dingmi le kan chung i um ṭhan dingmi hi tuchun caan ah Khrihfabu dihlak, member dihlak, pumpak pakhat cio nih kan saduhthah si hram seh ti hi saduh kan thahmi si. Kan zapi tein kan dir hna lai. Bawipa ṭihzahnak he dir kho paoh dir hna usih. Bawipa Jesuh Khrih kha na chung i um rih lo si ahcun Bawipa Bethlehem khua a chuakmi Bawipa Jesuh Khrih atu caan thengte ka sinah a thar in hong um ko, ka chung hong chuak ṭhan ko. Nangmah cu ka thal si law a hme bik si lo dingin ka nun a thar in ka thar chuah ko timi ah Bawipa sinah zaangfah nawl in thlacamnak kan nei hna lai. Kan zapi te Bawipa hmaika kun thlacam hna usih. Hallelujah, kan Pathian, na kan dawtnak a liangngam ruang kan i lawm. Tuchun caan hi Bawipa thong hi kum 24 a hnunhung bik zarh a si. Tuchun ah hin Bawipa kan Pathian, na hmaika hin lawmhnak bia chim cawk lo kan ngei i na hmai ah hin Bawipa kan Pathian, Kan nun Bawipa, Hallelujah Bawipa ka Pathian a thar in bungh ṭhan kan duh. Kan ca na tuahmi thil vialte, thluachuah na kan pekmi vialte, kan ca na kan dawtnak rel cawk lo kan cungah thong hi kum 20 kum li Pathian Bawipa Hallelujah ka Pathian tu chun caan ah hin a thar in Bawipa hmai ka lawmhnak bia kan chim ṭhan. Hallelujah Bawipa kan nak kan sing kei zong dihlak hin amah ta kan si. Bawipa na sunparnak caah na kan nun na kan hman duh caah hin kan i lawm. Bawipa kan sining vialte na kan hngalh caah hin kan i lawm. Kan caah a ṭha bik khua nan khan piak caah kan i lawm. Bawipa kan sin kei zong dihlak in nangmah kan in cohlan i kan thinlung chung a thar rak chuak ṭhan rih ko. Kan thinlung chung a thar hmunhma la ṭhan rih ko. Kan thinlung chungah nangmah tu bawi bik si law kan tukhal ṭha bik si law. Bawipa ka Pathian nangmah tu kan hruaitu kan tukhal ṭha bik hong si ṭhan rih ko sawh tiah na sinah zaangfah kan nawl ko. Bawipa ka Pathian pakhat hmanh ba loin thong hi kum 20 kum nga chung kar kan hlan ding zong ah nangmah tu kan tukhal ṭha bik si lo. Bawipa ka Pathian na hmai ka a hme bik kan si lonak le Bawipa ka Pathian kan minung hawi hmai zong a hme bik kan si lonak kha nangmah kan chung umnak thawngin kanmah hrimhrim nih Bawipa pumpak pakhat cio nih kan hngalh i thong hi kum 20 kum nga chung zong Bawipa nangmah lawnglawng kan tukhal ṭha bik na si i kan nun nangmah caah Bawipa na kan hman ṭhannak kha na sin zaangfah na kan nawl. Kan dihlak kan nunnak kan program vialte na thiang kan chan i nangmah sunparnak caw lawng kan nunnak le kan program kan hmang ṭhan hram dingin na sinah zaangfah nawl buin hi bia vialte tlamtlintertu kan dawt um Bawipa Jesuh Khrih min thla cum Bawipa le kan Pathian. Amen. Bawipa hi keimah caah a ṭha i kan innchungkhar ca zong a ṭha, kan Khrihfabu ca zong a ṭha. Lawmhnak he Bawipa thangṭhat ṭhan hna usih. Bawipa cu keimah caah a ṭha. Cu a ṭha keimah caah. Bawipa cu a ṭha kan chungkhar caah. A ṭha. Bawipa cu a ṭha kan miphun caah. A ka ser ka in nihin ni tiang a ka chum zungzal tu. Ei awk din awk ni puan ṭha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka bawm zungzaltu lamhruaitu le hupphengtu teinak thazaang petu amah kaltak ding in micheu nih rak ka tlerh hna hmanhseh Bawipa na dawtnak sung cu ka zamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Ka ruahhar duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamtu Bawi lianngannak sunparnak kaltak in misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in tlantu Bawi harnak le rawlṭamnak si hna seh hremnak le temhinnak siseh ṭhen khawh lo duhdawtnak. A ka ser ka ni tiang a ka ser ka in nihin ni tiang a ka chum zungzal tu ei awk din awk ni puan ṭha tlamtling thluachuah petu hi vawlei cung harsatnak chungin a ka chum zungzal tu lamhruaitu le hupphengtu teinak thazaang petu amah kaltak ding in micheu nih rak ka tlerh hna hmanhseh Bawipa na dawtnak sung cu ka zamtak kho lai lo. Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Ka ruahhar duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamtu Bawi lianngannak sunparnak kaltak in misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamtu Bawi harnak le rawlṭamnak si hna seh hremnak le temhinnak siseh ṭhen khawh lo duhdawtnak. Aho nih dah Khrih dawtnak he cu kan ṭhen khawh lai? Aho nih dah Khrih dawtnak he cun a kan ṭhen khawh lai? Thihnak nih maw siseh, nunnak nih maw siseh, ahohmanh nih ṭhen kho lai lo. Khuaruahhar duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamtu Bawi lianngannak sunparnak kaltak in misual bik keimah khamh awkah ṭhen khawh lo duhdawtnak a nunnak tiang pek in khamtu Bawi harnak le rawlṭamnak si hna seh hremnak le temhinnak siseh ṭhen khawh lo duhdawtnak. ṭha bik Jesuh kei ca. Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamnak rocotu Pathian cawkmi. Khamnak rocotu Pathian cawkmi. A thi sung bik in a ka ṭawl cang. A thi sung bik in a ka ṭawl cang. Amah duhnak zul thil nuam bikmi lunglawmhnak thlam cu keimah nih ka hmu. Amah duhnak zul thil nuam bikmi lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmu cang. Vanmi nih van khin an ṭum ṭumi dawtnak le velnge na kan runpi. Cucaah mah hi ka tuanbia le hla si. Mah hi ka tuanbia le hla si. Tuni tlakin khan bawi tam ṭhat Mah hi ka tuanbia le hla si. Tuni tlakin khan bawi thangṭhat i amah duhnak zul amah duhnak zul dinnak a si. Ka khamtu sinah keimah ka lawm, ka khamtu sinah keimah ka lawm ko. Van khi zong in ka hngah zungzal i a ṭhatnak he dawtnak a ka pek. A ṭhatnak he dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuanbia le hla. Mah hi le hla si. Tuni tlakin khan bawi thangṭhat ni. Mah hi ka tuanbia le hla si. Tuni tlakin khan bawi thangṭhat ni. Mah hi ka tuanbia le hla si. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun-ni tlak in kham bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun-ni tlak in kham bawi thangṭhat hi. Zate kan chun hna lai. Siseh, kan zapi tein kan chaw caah thla kan cam hna lai. A lianngan bikmi kan Pa, kan Pathian, na dawtnak, na zaangfahnak, na vel a ngan tukmi ruangah na muihnak chungin tuzing na ni ceu dawh kan chungkhar cio le pumpak kan nunnak dam le lawm tein na kan phakpi lawng si loin hmunkhat te ah na Khrihfabu chung i a ummi hna nih nangmah thangṭhatnak in caan kan hman laimi caan chung zongah Kan nunnak cio lam a hruai i hi hmun khat ah a kan pum khawm ṭhantu nangmah na si. Kan i lawm tuk in na min thangṭhat si ko seh. Kan caan hman cangmi cungah kan i lawm tuk hringhran i kan caan hman rih lainak zongah na Thiang Thlarau thianghlim in nangmah lila nih kan telpi ṭhan law pakhat cio kan nunnak ah thazaang a si ṭhan nakhnga ding zongah nangmah sinah bawmh hal in thla kan cam. A cu lawng si rih loin nangmah thangṭhatnak hmun i kan rat tikah nangmah lila nih thluachuah rel cawk lo na kan pekmi chung cio in kanmah le thleh boh dingin nangmah sin ah nangmah sinah pek dingin atu hi kan i timtuah ṭhan cang. Ka Pa kan philh sual lo dingah nangmah lila nih kan nunnak cio ah bia chim ṭhan law kan thinlung in kan nunnak in nangmah an pe i nangmah nawlngeihnak tangah a nung i a ṭhang cuahmahmi kan si i cuticun nangmah he naihniam tein nangmah mithmai zohnak tang i kan nunnak le kan cawlcangh cuahmahnak in le na ṭhatnak rel cuahmah in kan in nangmah he pehtlai in kan nunnak in le cuticun nangmah lila nih thluachuah na kan hrawmhmi chung lila in a tlawm a tam ah si loin nangmah mithmai zoh bu in kan in peknak hi nangmah nih na, lok, na rak lawmhmi zong a si i pumpak kan nunnak zongah lawmhnak tling a thar in kan comi a si bantukin tuchun i kan i pek lainak vialte zong hi nangmah sunparnak caah siseh law chungkhar pakhat cio kan nunnak le pumpak kan nunnak cio ah lawmhnak phurtu lila ah nangmah nih thlua kan chuahpiak ṭhan ko. Kan pekmi hika ah kan pale hna a zohkhenhtu zong nih bank a phak tiangin tlamtling tein an fimtawl khawhnak ding tiangin nangmah nih na Thiang Thlarau thianghlim in kan umpi hram ko ti buin a kan khamhtu Fapa Jesuh na min in na sinah lunglawm tein thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Nitin kan lennak leicung hi Satan penmi ram a si ruangah kan nunnak taksa nih a tuar kho lo tiangin tukforhnak kan in ṭheo tawn. Ngaihchiatnak le ṭah hramnak lungre theih vansannak phunkip le a caan caan ahcun takpum dam lonak in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tilet cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. si cang. Voi tampi cu kan tlu ṭheo tawn. Kan ral Satan nih thir cikcin in a kan hruai. Sualnak thawng ah kan tla tawn. Leicung ngei le chia chaw le vang takpum sanomnak phunkip hna le a caan caan ahcun kan dawt bik sin hna hmanh in Satan nih a kan lem ṭheo tawn. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tile cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. Siseh, kannih Khrihfa mi cu a donghnak tiangin kan der bal lo. Kan pawngkam ah thlichia le tile cu hrang hmanhsehlaw a kan tei lo Pathian fa kan si. A kan khamtu Bawi Khrih ṭhawnnak thawngin a donghnak ah cun teitu kan si lai. A donghnak ah cun teitu kan si lai. Bawipa na suppornak cu ko seh. Bawipa ṭha i a min thangṭhat si ko seh. Torthar a kan pek i a sinah lunglawmhnak chimnak caan te kan van nei lai i hika hin pastor thar kuttlaihpitu dingah hika hin kan GS zong a kan telpi kho i kan i lawm i kan GS zong kan in chim cia lo nain zaangfahnak tein ka lei ah rak kan kaipi dingin ka van in sawm. Cun bupi OC upa vialte le deacon OC pawl kha hi ka lei ah rak kai dingin Bawipa min ka van in sawm hna. Kan pastor dihlak le LEM kan sate le MA kan sa samah te zong kha ai tel khomi paoh cu ka lei ah rak chuah dingin ka van in sawm hna. Cun nu bu lei in ṭuanvo pekmi kan nu le zong hi ka lei ah rak dir ve dingin Bawipa min in ka van in sawm hna. Tutan ah pastor kan lakmi cu high school director zong kum li hrawng a kan ṭuanpiak cangmi Saya Za He Lian si i tu cu Pastor Za He Lian a si cang. Cucu Pathian sinah lunglawmhnak apnak te kan nei hna lai timi te kha ka van in sawm duh hna i Saya Za He Lian zong kha Bawipa min in ka van in sawm. Hika hin ka hin rak dir phot ko law thlacam tikah hi ka leh na kan ṭhut piak te lai. Siacing kan thok colh ko lai i. Baibal caang pakhat ka rel ta lai. Johan ngan 15 a hme 16. Nannih nih cun nan ka thim lo. Keimah nih kan thim hna i a hmun ding thei kha tampi in va tlai tuah u tiah kan Ka min in nan halmi paoh cu ka Pa nih aan pek hna lai. Cucaah nawl kan pekmi hna cu hihi a si: Pakhat le pakhat i daw u, a ti. Pastor sinah biacah ka van rel ta lai. Pastor Za He Lian, nangmah cu Jesuh Khrih lamkaltu na si bantukin Pathian biachim phuang ding na si. Jesuh Khrih nih a kan hrawmhmi Bawipa zanriah le tipil innak bawmtu na si. Khrihfabu cawnpiaktu, Bawipa konglam theih duhmi hna a chimtu, a dermi hna caah a bawmtu, a tlaumi hna caah a kawltu, tuurun hna thazaang a petu, ngaihchiami hna a hnemtu, herhbaumi bawmtu, a zawfakmi zohkhenhtu, thihnak lamthluan a zawh cuahmahmi hna thlacampiaktu, chungtel pakhat cio an thlarau damnak caah Pathian nih rian aan hrawmmi na si. Pathian he nifate in hawikomhnak ngeih peng dingah Jesuh Khrih min in kan nawl. Pathian bia chungah i phum dingah Jesuh Khrih min in kan nawl. Pathian bia nih aan cawnpiak ningin nunpi dingah Jesuh Khrih min in kan nawl. Pathian bia kha a caan a rem zong rem lo zongah chim dingah Jesuh Khrih min in kan nawl. Pathian bia ningin midang zohchun awk tlak si dingah Jesuh Khrih min in kan nawl. Pastor sin biahalnak. Pathian le aa pummi hna hmaiah zumhtlak tein a bia ka chim lai i Khrihfabu caah ti khawh tawk in kaa zuam ko lai tiah nai tim maw? A si, Bawipa bawmhnak thawngin kaa tim ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih bantukin midang a riantu si dingah nai tim maw? A si, Bawipa bawmhnak thawngin kaa tim ko. Cu timhlamhnak nun cu dawtnak he nifate in ka nunpi ko lai tiah nai tim maw? A si, Bawipa bawmhnak thawngin kaa tim ko. Ka lawm, Bawipa nih thluachuah an pe ko seh. Khrihfabu sinah biacah. U le nau hna, kan pastor pa nih aa timhnak kong nan hngalh cang. Cu timhnak bia cu minung bia menmen si loin Pathian sin i a rami bia a si ti tlukin nan ruah awkah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Pathian bia aan cawnpiakmi hna le thla aan campiakmi hna kha ṭha tein zulh dingah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Pathian Pennak caah lungrual tein ṭuanṭi dingah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Pathian rian a tlamtlinh nakhnga thlacamnak tein bawmh zungzal dingah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Pathian hmai zoh buin upatnak pe u, zohkhenh u, cawm u, humzual u law a cungah dawtnak langhter zungzal dingah Jesuh Khrih min in kan nawl hna. Bawipa bia hi philh hlah u. Biangai tein, biangai tein kan chimh hna. Ka thlahmi paoh a cong, a cong, a cohlangtu cu keimah a ka cohlan kha a si i keimah a ka cohlangtu cu a ka thlahtu a cohlan kha a si, tiah a ti. Johan a ngan 13 a hme 20. Cucaah pastor pa, Pastor Zahelian hi Jesuh Khrih min in cohlang zungzal u tiah Bawipa min in kan nawl hna. Kan dihlak in kan dir lai i thlacam hlan ah Khrihfabu biahalnak te kan tuah hna lai. A dir khomi paoh kan dir lai. Khrihfabu hna kan pastor Zahe Lian hi kan dawt lai, kan upat lai, thla kan campiak lai, kan cawm lai, kan zohkhenh lai, kan humzual lai tiah nan i tim maw? Van ka zul u. Asi, Bawipa bawmhnak thawngin kan i tim ko. Ka lawm, Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Tu cu thlacamnak caan si lai i kan zapi tein hika a dirmi vialte zong thla rak cam te u law hika hin kan pastor pa hika hin hong ṭhu law hika hin kan pa le pawl zong kha lam naih tein hin tihin a liang cung le lu cung zongah thlacam duhmi nih cam dih ko u law donghnak kha keimah nih ka tuah te lai i amen kan pek hnuah kan zapi tein kan ṭhu te lai. Kan dihlak tein thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian na Khrihfabu hi na dawt zungzal i khuaruahhar in na umpi ti hi fiang tein kan hmuh caah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat. Na dawt khunnak cu nangmah biatak, nangmah biathiang a chim a phuangtu cat lo te i na kan peknak hi a si. Nihin zongah kannih Khrihfabu zong na kan dawtnak a langhnak cu Pastor Zahe Lian na kan peknak thawngin a si. Hallelujah kan Pathian hi na fapa hi nangmah kut thiang ah kan ap i nangmah nih kan zaangfah i maw kan Pathian na bia a chimnak a phuannak ah a nunpinak ah Khrihfabu a kan cawmnak ah a tuurun hna a kan cawmnak ah khuaruahhar in thuam rih ko tiah thla ka cam. Hi na fapa hi Jesuh min in thluachuah ka pek. Jesuh thisen in ka tuam dih. Hallelujah kan Pathian hi na fapa hi taksa thinlung thlarau in thuam ṭhan law na min sunparnak caah hmang chin lengmang ko tiah Jesuh min in thluachuah ka pek a si. Hallelujah kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Kan i lawm na min kan in thangṭhat. Na dawtnak le na velngeihnak le na zaangfahnak cungah kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. A nupi le a fale vialte cungah thluachuah kan pek hna i maw kan Pathian fanu fapa hna na pek hna i innchungkhar hna na zohkhenhtermi le na pekmi le thluachuah vialte hi na sunparnak ah cang ko hna seh. Khrihfabu a kan zohkhenhnak le a kan hruihruainak vialte ah nangmah duhning pakhatnak ah a chiah i nangmah duhning tein nangmah biatak in nangmah na bia ning tein maw kan Pathian a caan a rem zong rem lo zongah ruah a sur zongah ni a linh zongah maw kan Pathian nangmah hmaika ah a kun zungzalmi na salpa a si nakhnga a ca thla kan cam. Jesuh min hrimhrim in thluachuah kan pe. Nihin ah nangmah hmaika ah kan rak ratpimi na salpa hi maw kan Pathian nunnak na hrawm chung, caan na hrawm chung, rian na hrawm chung, khuaruahhar in hmang chin lengmang law na sunparnak a langhnak ca hmang zungzal ko tiah lunglawmhnak na sinah chim buin le a nunnak dihlak na kut thiang ah ap ṭhan buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Thanhnak ka van tuah ta lai. Bang dir ta ko law zaangfahnak tein ti. Pathian nawlpeknak le CEBC General Assembly bupi meeting November 23 kum 2024 ni biakhiah zulhnak in keimah Reverend Thawng Ling Mual Hlun Senior Pastor nih Pastor Za He Lian cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in Associate Pastor caah thim a sinak cu Pathian le Khrihfabu hmaiah fehter a si cang tiah thawngṭha kan thanh hna. Amen. Kan i lawm. Bawipa nih a salpa cu a ram caah hmang chin lengmang ko seh. Amen. Hika hin kan nu le zapi kha cu kan ṭhut piak ko u, kan i lawm. Kan nu le nih zeite dah kan tuahmi um le an van kuttlaihnak an van tuahnak caan si lai. Kan kut bengh piak hna usih law. Kan i lawm. Haka kan dir ko law. Kan GS pa ho in tihin kuttlaihnak sorry sorry pakhat te ka hrelh hi kha kan chat chairman hika hin rak ra law Khrihfabu nih lunglawmhnak ca te kan tuahmi si chat chairman nih kan pek piak ta lai. Kan i lawm tuk kan GS ho in kuttlaihnak lunglawmhnak kan peiter lai. Kan i lawm. Donghnak kut kut bengh buin van donghter si law kan i lawm tuk. Sile caan ṭha a kan petu a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian mi thangṭhat um ko seh. Tuchun hi upa si i cawnnak tukum chung ah ti a donghnak bik si caah khan tu tutan hi ka chim duhmi kha tling tein ka chim kho rih lo. La cucaah cun tuchun hi upa si i cawn caan hi minute pahra in 15 si. La tuchun tu hi minute 20 in 30 kar ka van hman te la. La zan thawngṭha chim zong kha keimah lila si ko caah khan takhan ka caan tu kha keimah le keimah ka van i cheu i tuchun caan tu hi si i cawnnak tu kha te minute tam deuh in ka van lak te la timi kha van chim ta ka duh le kan hnu le i kan hnu zarh i ka chimmi ah khan ka van hrelhmi te pakhat cu ka hnu zarh khan ka chimmi cu thlacamnak le sualnak ti kha si. Cun thla thla kan cam lo ahcun kan nunnak kha sualnak nih a kan uk tinak si i sualnak nih kan uk hlah si ti kan duh si sia kha cu nitin tein thla kan cam hau timi kha kan hnu zarh ah khan ka rak chimmi kha si. Cucaah cun thla kan cam lo i kan nunnak kha sualnak nih a kan uk si sia khan cun sualnak nih a kan uk tikah hin kan nunnak kha zeidah a cang kho ti si sia cun kan i timh lo leng ning in thil a cang peng lai. Abana bia atu ah hin minung hna hi a cheu cu zu tangah zu nih a suaimi hna an um, hi nuamhnak nih a suaimi hna an um, a phunphun in okay, addict kan si dih. Hi vialte hna hi a tak ngai ahcun thlacamnak a um lo ruangah a si. Atu ah hin zu nih a suaimi hna zong hi zul sel luat na duh maw ti hal nau si law kan duh an ti la tein zei ruangah dah an luat khawh lo? An luat kho lo bik a ruang cu thlacamnak cu um fom lo cu. Ruangah thlacamnak le sualnak timi cu ai pai mi an si. Cuahcun hi ai pai pengmi an si caan hin thlacamnak nih sualnak kha a tei lo cun sualnak nih thlacamnak kha ai tei lai i tuchun caan ah nangmah le keimah zong zei in dah kan tei cio? Zei nih dah a kan tei? Khakha kanmah tein kan ruah peng hau. Cucaah cun thlacam sualnak nih kan nunnak kha a uk si si ah khan cun kan i timh lo leng ning in kan kal lai. Kan i timh lo leng in kan kal lai. Cucun cu sualnak nih cun ni thum ni li hrawng hi si ko seh kan timi khi sualnak kha kan i paih sual si si ah khan cun a kum leng zong cu sualnak cun kan nunnak kha a kan hruai lai. Cucun hi sualnak ruangah hin kan timi hi voikhat te ka khat te zu kan dinmi khi fanghra fanga te kan pek lai na tein nai timh lo le leng i a donghnak ah cun sualnak nih hin phaisa a tingting zong hin a dih kho menmi ka si. Maw a kan tei maw cu sualnak cu dah thlacamnak in a kan tei khakha kanmah le kanmah pumpak cio tein kan i theih pengmi kha a si. Sual ko na bupi i thla cam lengmang timi sual ko na bupi i thla kan cam kan timi khi cu khi a tling lomi thlacamnak sawsawh lawng khi si. Cu ahcun kan sualnak vialte kan tei khawhnak ca dingah cu sualnak in kan luat khawhnak ca dingah le midang zong a hrawmh khomi kan si khawhnak ca dingah nitin tein thla kan cam peng hau. Thla kan cam lo si si ahcun sualnak pakhat khat ah hin a rak i chiah pengmi kan si ti kha kan hnu zarh i ka van chim dingmi ah khan ka van philhmi si le tutan ah khan van peh ta ka duh le tutan hi tlangtar ngaingai ka nei lo le cawh kip in ka van chim lai. I Zumtu hna kan nunnak ah Jesuh Khrih thisen hmang in tlanh cangmi hna zumtu kan nunnak ah hin Satan nih tuah hlah seh tiah a kan duhmi pakhat cu thlacamnak hi si. Zeruangah ti si cun atu hmanh ah hi hika hmun ah CEBC Khrihfabu chungah member thongthum leng kan ummi cu chungah hin cu thongthum chungah hin thongthum ning tein ahohmanh thawngṭha chim dingah Pathian nih a kan au lo cu. Thongthum chungah hin dawh minung pali panga te khi a bia chim dingah auh si ko cu. Na biakinn cu thongthum lengpi kha ai rual tein a kan auhnak cu thlacamnak si. Thlacamnak hi si. Cu thlacamnak cu hmual zong a nei i a ṭhawng zong a ṭhawngmi si i cu thlacamnak hmang cun Pathian nih vawlei zong hi a ser cuahmahmi si. Cucaah cun thla kan cam deuh paoh si ahcun Satan pennak kha a bi deuh ti kha Satan nih a theih caah thla cam kho lo dingin kan nunnak ah a kan tuah peng. A luan ciami CBC Khrihfabu kar kan hlannak zongah thil kan tuahmi a dang a ṭhami um ko na tein thlacamnak hi hram a rak i bunh lo si ah khan cun cucu a thimi cawlcanghnak si. Tuan i ka chim cang kha hi a hnulei i kan ṭamhmi vialte hna hi zei ruangah dah a ceu? Hi a ceunak bik cu phalak cungah ai sawh caah a si. Phalak ai sawh la seh law hi thingkung ai ṭamhmi vialte hna hi a ceunak um lai lo i hi ai dawhnak um lai lo. Ai dawhnak cu palak ah kan sawh caah a si cu. Activity kan tuahmi thil kan cawlcanghmi vialte hna hi ai dawhtertu, a nuntertu cu thlacamnak si cu. Thlacamnak si. Cuahcun Satan nih hin kan nunnak ah zeitindah rian ṭuan lai? Thlacam loin activity a phunphun a kan tuahter lai. Pathian bia chimnak zong ah hin heh tiah study tuah i thlacam lo ahcun het naw leih lawng si. Thluak tiang lawng in theihmi Pathian bia chimnak cu a ṭha ve ko natein minung thinlung taktak a pha kho lo. Cuahcun CBC Khrihfabu nulepa unau vialte hna a luan ciami caan ah zeitindah kan cawlcangh cio kha cu philh hna usih law kum thong hnih le kum 20 le kum nga cun mah le ministry kip cio ah zeidah hram kan bunhmi si, zeidah biapi tiah kan chiahmi si. Ka cu ka ti timi cu si Khrihfabu timi hi khi a simple te mi khi si ko. Khrihfabu timi ahcun zeisi Pathian bia kan rel lai, Pathian bia kan phuan lai, thla kan cam lai, thla kan sa lai, mission kan ṭuan lai, kha panga kha kan tuah si si ah khan cun a tling tukmi Khrihfabu si cang. A tling tukmi Khrihfabu si. A dang kha cu a dang kha cu kan herhmi si lo, kan duhmi lawng si. Cucaah cun zeidah ka chim tawn? Khuaya hna kan cawnnak ruang ah hin, thla hna kan cawn ruang ah hin, thlacam kholo tiang hna kan si sual maw? A luan ciami caan ah khuaya hna kan, kan cawng le hlasak thiammi zong kan tlawm tuk caah suimilam pathum chung hna kan cawng le kan aw zong ping dih, thlacam caan thla zong kan cam kho ti lo le cuticun kan lawi lengmang, a kum kum i kan kal. Ka chim duhmi cu a biapimi kha Khrihfabu a hrampi a simi kha tuah loin a hrampi a si lomi ah khan kan i fu lengmang cu, kan caan a dih lengmang cu. Cun ministry vialte hna ka zong hin hmai kum ah deacon a um, women a um, men a um, youth a um, high school a um, middle school a um, elementary kha pawl ministry vialte kha zeidah kan i focus mi si? Thlacamnak in hram kan bunh ṭung lo si si ah khan cun kan tuahsermi thil vialte cu pakpalawng lawng ti si. Le ka chim tawnmi cu kha khuaya rem timi zong hi biaknak a nei lomi hna zong nih zumlotu zong nih an remh khawhmi si. Hiti thawngṭha chim kan timi zong hi zumlotu hna caah cun speech a si i thawngṭha chim timi hi kanmah nak hmanh in zumlotu kha speech an chim ahcun an thiam deuh. Khrihfabu pakhat dirhmun in bawlung kan chuih, volleyball kan beng, hla kan sa, a phunphun kan tuah. Khi kan tuahmi vialte hna khi taktak ngai ahcun zumtu a simi nakin zumlotu nih dawh an tuahmi ṭha deuh cu. Sihmanhsehlaw cu zum lotu nih an tuah khawh lomi a ṭha bikmi cun a man sunglawi bikmi kan tuah khawhmi cu thlacamnak dawh si cu aw. Cucu ya kan tuah ni lo. Kan tuah lonak bik a ruang cu kan pemh lo caah a si. Kan pemh lo lawng hmanh si loin kan nunnak ah Satan nih thlacam kho lo dingin kan nunnak ah a kan tei tuk cang. Cucaah cun dawh sualnak he khan an peihter lengmang le sualnak nih cun an tei le thaizing ah ka cam te ko la na ti le thaizing khan aa rinh peng le thaizing timi cu a dong kho lo le na cam hlei lo kan cam hlei lo nak khi khi ruang khin rak si cu. Khi ruang khin a rak si. Cuahcun Satan nih hin vawlei fimnak te hna siseh, vawlei hi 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 a dang i thil kan tuahmi vialte hna hi Satan nih a zoh tikah hin an anih chuak menmen khi a si. Sihmanhsehlaw zumtu hna thla kan van cam le cangka te hin Satan cu a awlok chung cang. Zeiruangah thla kan cam kan timi cu van le vawlei zeizong vialte a sertu Pathian sinah kan cammi si cu minung sinah kan cammi si lo. Kha pat kha kan thlacamnak kha Pathian nih eh si ABC Khrihfabu thlacamnak hi tiah van let seh law cu a sual lam cu Satan pennak kha a bi cang, Pathian pennak kha a kau cang tinak si cu. Satan nih a pennak hi ṭhawng chinchin dingin rian rian a ṭuan peng ve ti hi zumtu hna nih kan theih peng hau. Cuacun hi ka CBC Khrihfabu chung ummi vialte hna 2025 in si loin 2025 thok in ministry kan cawlcanghnak cio ah a biapimi le a biapi lomi kan duhmi le kan herhmi a thleidan a thleidan ta thiam hna usih. Kan herhmi a biapimi tu kan tuah hmasa hnu ah hin a dang tu hi cu tuah hna usih. A herh lo tukmi thil kan tuah ruangah a biapi cemmi hna tuah kan philh sual si si ahcun Satan agenda ah kan tla tinak kha philh hna usih timi kha tuchun caan ah hin kam van in sawm hna ka duh. Leonas Ravenhill nih a chimmi cu zeitluk in dah Khrihfabu hi a minthan tiah theih na duh si si ahcun Sunday ah khin vai pum an ti. Sunday ah khin vai pum ti. Cun zeitluk in dah cu Khrihfabu ah cun an thawngṭha chimtu pa kha a minthan tiah theih a lar tiah theih na duh si si ahcun kanmah CBC Khrihfabu culture in kan chim si ahcun nithum zan ah khan vai pum ti khi si hna. Annih Mirang tu khi cu Sunday zan ah khan an vai pum le mu kan nih khi nithum zan ah kan i pum. Cun CEBC Khrihfabu chung i ummi pastor te zeitluk in dah an min lar tiah theih nan duh si ahcun nithum zan ah vai pum u ti khi si ko hna. Sihmanhsehlaw zeitluk in dah cu Khrihfabu ah cun Pathian kha a min lar tiah theih na duh si si ah khan cun an thlacamnak ah va kal ti. Sunday ah ai pummi minung 800 900 hrawng kan si. Nithum zan ah ai pummi 100 hrawng kan si. Thlacamnak hmun ah a rami 20 hrawng kan si. Cucaah cun CBC Khrihfabu ah Khrihfabu maw a lar, pastor maw a lar, Pathian? Answer cu nan nei dih ko kha. Khrihfabu dah a lar cu. Si lo maw? Ka chim hra, ka chim voi hra. Hi ka hmun i ai pummi vialte hna hi zarhchiar te thla cam peng usih law ka chim voi hra ka si. Indianapolis Indianapolis hi cu kan hinh kan hinh bak ko lai. Kan hinh bak ko lai. Cucun kan Khrihfabu hna dah a larmi si. Pathian maw a lar, pastor te maw an lar, Khrihfabu dah a lar. Atu ning ah hin cun Khrihfabu CEBC Khrihfabu timi hi lar dawh a si rua. Pathian cu CEBC Khrihfabu hin lar dawh a si rua lo. Ni ruangah thla thla thlacamnak hmunhma a chuakmi kan tlawm tuk. Zarkhat voikhat na chuah khawh lo hmanh ah hin thlakhat voikhat tal cu kan chuah khawh hau cu. Thlakhat voikhat tal kan chuah khawh lo hmanh ah hin thla thum ah voikhat tal cu kan chuah hau cu. Kum khat hmanh i voikhat te ma thlacam kan chuah lo kan chuah lo khi cu ngaihchia ngai ngai ngaihchia ngai ngai kan si nu le pa hna u le nau hna. Kanmah le kan nun ṭha tein kan i check ṭhan a hau. Thlacamnak nih zeidah ai timhmi si? Thlacamnak nih ai timhmi cu Pathian sunparnak kha si ko. Thlacamnak nih ai timhmi cu Pathian sunparnak si. Kha lungput in thla kan cam lo si si ahcun kan thlacamnak hi vansam tete in a ue chin thluahmah lai. Hi lungput he thla kan cam hau. Rawl thla kan camnak zongah zeidah kan i timh bik dingmi si? Pathian sunparnak kha si. Pathian sinah kan halmi zong kha amah Pathian sunparnak ca ding a si. La ka chim lai atu hi ka chim lai i a cohlang kho lomi zong nan um lai na tiin biatak a si. Macheu nu le pa cu ti cun kanmah mino lila zong thla kan cam tikah hin Pathian sunparnak nakin kan halmi kha biapi deuh ah kan chiah. Atu hin nu le pa chung lila zong in nan fale khamh ai fiang lomi tampi an um. Pathian sunparnak nakin dawh na fa khamhnak kha biapi deuh ah na chiah cu. Maw Bawipa ka fa hi khamh rak coter. Kha tiang lawng khan kan dihter lengmang. Kha tiang lawng kha a dih ding si lo. Ka fapa hi ka fanu hi khamh rak coter law cu thawng cun nangmah nih sunparnak co ti kha kan i timh cio hau. Kha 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 a biapi bikmi si. Cu thlacamnak a ngan bikmi minung vialte hna ai rual tein Pathian nih a kan peknak bik a ruang zong cu a sunparnak ca ding ah a si cu. Tu tukum zong thawngṭha ka chimmi kha nan i chingchiah ko lai. Pathian nih minung thlarau nakin a sunparnak hi biapi deuh ah chiah ka ti kha. Khoika dah kan hmuh khawh? Bawipa thlacamnak lila kan hmuh khawhmi si. A pennak a tlun hlan nakin zeidah a duh deuh? A min thian kha hlorh kha a duh deuh cu. Cuahcun ka chim voi hra keimah pumpak zong in kai zuam cuahmah mi a si. Nu le pa hi ka u le nau a ṭhumi vialte hna zong biatak tein mah hi i zuam cio u law na thlacamnak zong a tel u ti ka duhmi cu na thlacamnak ah hin a tawi zongah a sau zongah zei bantuk thlacamnak si zongah hin nai timhmi kha na hmuh nai timhmi kha Pathian sunparnak kha zakhat zakhat bak si si ah khan cun zei bantuk man va hal Pathian nih na thlacamnak an leh la. Natein nangmah sunparnak le nangmah miaknak le nangmah hlawknak ne kha deh khat te ai tel sual si si ahcun na thlacamnak cung lila ah khan nangmah caah thla nai cam hau. Hi ka thlacamnak hmang hin Bawipa ka duhmi cu na sunparnak a si ti kha na thinlung tak in na cam khawh si si ah khan cun zei bantuk man va hal. Pathian nih na thlacamnak cu an leh hrimhrim lai kha ka chim ngam. Sihmanhsehlaw cu na thlacamnak ahcun zeitluk in dah Pathian sunparnak pek na duh timi tu kha na thinlung cu nangmah tein na hngalh dih, ka thinlung cu keimah tein ka hngalh. A fawi maw? A fawi lo. Cu ahcun nitin tein cucaah cun thla kan cam hau. Cun Pathian sunparnak nih zeidah ai timh, thlacamnak nih zeidah ai timh bikmi si? Pathian sunparnak kha ai timh bikmi a si. Cucun nu le pa hna hika hmun ah hin a si khawh chungin nan fale nan dawt taktak hna si si ahcun thlacam nun nei ding in cawnpiak ko hna u. Thlacam nun nei ding in cawnpiak hna u. Ka fa hi, ka fanu hi, ka fapa hi Pathian dawtnak a thei cang, a hrin ṭhan cang, van ah min ṭial a si cang ti maw hnangam in a la lai u cih. A taktak ngai ahcun atu nulepa li na ka a ṭhumi hna zong hi Pathian dawtnak cu nan thei ko cu teh. Natin zeirong dah thla nan cam khawh thlacam nun nan neih khawh lo. A ruang cu taksa hi vawlei sinak ah pei nan i ciah tuk cu. US ram le bang ahcun tlaihchan dingmi thil a tam tuk. Holh a ta kho lomi ca hmanh ah hin holh ai harh pahmi ca hmanh ah hin vawlei nuamhnak ca tam tuk cu. Holh Mirang holh a thiammi ca le bang ahcun lawmhnak cu chim cawk lo a tam tuk khi si. Ka fanu cu Pathian dawtnak a thei cang e tiah a cheu cun nan hna a ngam. Hna ngam ding a si lo. Pathian dawtnak kha va thei hmanh sehlaw vawlei he ai cia i Pathian duh ning in kar a hlan lo chung paoh cu zeitik hmanh ah na fapa na fanu hmang in Pathian Pathian nih sunparnak a co lai lo. Cucun hika hmun ah nulepa nulepa lila hna zong atu ah kan fale kan naule pawl high college university a kai cuahmah mi an um. A cio ta a cio hi high school an kai cuahmah, middle school an kai cuahmah. Hi kan fanu kan fapa hna middle school, high school a kai cuahmah mi hna hi tu hnu kum li maw kum ruk kum sarih ahcun college an kai cang lai. College an kai hnu ahcun an mithmai kha kan hmu kho ti hna lai lo. Zeidah an tuah zong kha kan thei ti lai lo. Ka fanu hi zeidah lawh hna, ka fapa hi zeidah lawh hna tiah thinpang thlalau in kan um peng ko lai. Atu zongah nu le pa hna nan fale college a kaimi ruangah khan hngilh kho loin a ummi nan tampi ko lo maw? Kan tampi ko lai fiang ko. Atu zong ah hin ka fa college kai ti kan zei a lawh hna tiah thin ai dom cuam mi zong nan tampi lai i kha bantuk na duh lo si sia khan cun atu high school a kai lio te, middle school a kai lio te ah hin thlacam nun nei ding in cawnpiak. Ka chim ngammi cu hika mun i thawngṭha kan chimmi vialte hi taktak ngai ahcun kan philh dih lai. Tukum chung men thawngṭha kan chimmi hi nulepa tam uru kan philh dih ko lai cu. Kan fale zong nih an philh dih lai. Sihmanhsehlaw thlacam nun a neih sisi ahcun khoika hmun a kalnak paoh zongah khan zeizong khoika kan kalnak paoh a kan hmutu Pathian kha a chawnh peng lai. Thlacam nun a neih paoh sisi ah khan cun zeitik hmanh ah a thlarau ca khan a tlau ti lai lo, taksa nun zong ai cia ti lai lo, vawlei zong kha a tlaihchan ti lo ti kha dawh hmuh khawh theih khawh si cu. Ka fan, na fanu na fapa tu ah hin ka fanu ka fapa cu thlacam nun a nei tiah fiang te na theihmi na theih si si ah khan cun kha thlacam nun a neimi na fanu na fapa cungah khan zeitik hmanh ah na lungre thei ti lai lo. Zeiruangah a kalnak kip ah Pathian nih hawikomhnak an ti kha na theih cang cu. Kha bantuk i na fanu na fapa cungah hmuh na duh si si ah khan cun nu le pa hna kan thlacamnak aw hi kan theih peng ve cu a hau cu mu. Cun hika hmun in an min pawl cu ka van chim ti lai lo. Minung pakhat caah siseh, Pathian pennak caah siseh, Pathian pennak ah zumtu pakhat dirhmun in thil lian ngan bik kan tuah khawhmi cu thlacamnak hi si. Thlacamnak hi si. Pathian pennak caah hin Pathian nih ka hmang seh ti na duh si si ahcun fimnak zong kha a ṭha ve ko. Experience zong kha a biapi ve ko. Sinain kha pawl kha Pathian nih a hmang lem lai lo. A hman dingmi cu zeitluk in dah Pathian kha na chawnh ti kha si ko. Zeitluk in dah Pathian sinah khan thla na cam ti kha si ko. Pathian sin i tam deuh thla na cam paoh si si ahcun cucu Pathian caah they say you are the greatest man and woman ti kha si. Nangmah cu Pathian ka a lianngan bikmi nu le a lianngan bikmi pa na si tinak si. Pulpit hi ti zohnak ahcun pulpit cung i Pathian bia thiam ngai i a chimmi cucun position in rian a tlaimi hna khi kan ruah lai tein Pathian mithmai cu mah kha rak si lo. Pathian mithmai cun ti milian ngan bikmi cu Jesuh Khrih thisen hmangin tlanhmi fanu fapa hna nih thla an cam thla a cammi kha an si. Cu ahcun thla na cam paoh si si ah khan cun Pathian pennak ca ding ah hin keimah hi a lianngan bik si timi kha rak thei ko. Natein zeitluk hmanh in na position ngan seh, zeitluk hmanh in fimnak thiamnak va ngal law thla na cam lo si si ah khan cun you are just nobody in God eyes ti khi si. Pathian mithmuh ahcun nang cu zeihmanh na si lo tinak khi si. Cun tuan i ka chimmi kha thawngṭha chim timi cu mi tlawmpal te ca lawngah onmi ministry a si. Sihmanhsehlaw thlacam timi cu zapi caah Pathian nih onmi zapi caah Pathian nih a kan onpiakmi si caah hin cu chung i thlacamnak hmang i a kalmi vialte hna cu Pathian mithmai ah hin a lianngan bikmi minu mipa kan si ti kha van philh lo ding kha ka duh ngai. D.L. Moody, D.L. Moody zong nih siseh, Spurgeon zong nih siseh zeitindah a chim? Minung pahra thawngṭha chim cawnpiaknak cha cun minung pakhat thlacam cawnpiak kha ka duh deuh e ti. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a zultu pawl kha zeitik hmanh ah thawngṭha chim thiam dingin a cawnpiak bal hna lo. A cawnpiakmi hna cu thlacam lawng kha si. A thlacam lawng kha si. Preaching timi zong hi Pathian nih a ka pe rua lo ti khan kai ruah le keimah zong kai hmuh le thawngṭha chim thiam zong kai tim lo. Cun khika a ṭhumi vialte hna zong hi a mi cheu cu Pathian nih thawngṭha chim hi a kan hir. Khakha Pathian nih an an auhmi a si lo si cia khan cun i tim duh hlah. Midang caah ṭhatnak a chuak a chuak hlei lai lo. Le kan theih peng kan fiang peng a haumi tu cu Pathian nih zapi tein ai rual tein a sunglawi bikmi a kan pekmi cu thlacamnak si tu hi thei ko hna usih. Cuahcun Pathian rianṭuannak ca dingah Pathian nih agent bantukin hriamnam ngan bikin a hmanmi cu thlacamnak a si i cu Pathian rianṭuannak ca dingah thlacamnak timi cu a sa ṭhu khawhmi a si lo. A sa ṭhu khawhmi a si lo. Cuahcun cu thlacamnak timi cu biapi te ah zumtu hna nih kan theih hau. Cucun thla kan cam tikah hin thla kan cam tikah hin thla kan camnak thawngin khi activity kan tuah dingmi khi hna a hnawh lo. Thlacamnak lila timi hi zei si a ngan bikmi rian a si cang. Kam khat le chim ahcun ministry pakhat in nangmah pumpak in hmunkhat te ah thla nan cam thla nan cam tikah khin cucu Pathian caah rian ngan bik na lim cang tinak si. Kha rak thei peng ko. Khan nih khan nannih zong nan lung in thawhter hna seh. Thlacamnak lei ah hin kar in hlanter hna seh ti kha tuchun caan hin ka duh caah hin fakpi in sau dawh zong in ka van chimnak hi si. Kha ka chim cang bantuk khan sau dawh ka van chim ko lai. Cuahcun zeitluk in dah Pathian mithmai ah hin malian ngan na si ti cu na thlacamnak khan i tah peng ko. Zeitluk in dah ka fim, zeitluk in dah ka thiam, zeitluk in dah chawva ka neih, zeitluk in dah ka position a ṭhat ti kha vai zoh hlah. Pathian mithmai ah Pathian hmaika ah a lian ngan ngan lo na sinak cu na thlacamnak khan nai tah peng lai. Thlarau lei kar kan thla zongah kan ngan dam lan dam lonak cu thlacamnak in kan i tah peng lai. Cuahcun ka hin the pastor who is not a man of prayer is playing ti si ko. Thla a cam lomi pastor cu lente ai celhmi si. Thla a cam lomi pastor cu thlacam nun a nei lomi pastor cu lente ai celhmi si. He just playing. Cuahcun thla a cammi pastor zong hi kan herh. CBC USA zong nih kan herh. Vawlei pumpi zong nih kan herh. Cu ve bantukin mipi thla a cam lomi cu thlacam nun nei lomi cu lam ding lam hmaan lo lam ding lam hmaan lo ah a kal cuahmah mi kan si. Lam ding ah kan kal kho lai lo thla kan cam lo ahcun. Cun kan si we have many organizer but few agonizer agonizer ti. Khrihfabu chungah hin organize kan timi hi bantukin kan tuah lai hi bantukin kan tuah lai tiah khi bantukin organize a tuahtu tampi kan um na tein agonizer a timi cu thlarau ca a zawn ruahnak taktak in a hrum aimi an tlawm tuk e ti. Thil pakhat organize tuah cu tuah ding cu lungtho ngai cu sihmanhsehlaw thlarau tlaumi hna caah hrum aimi cu minung kan tlawm tuk e ti cu. Minung tampi cu Khrihfabu chungah hin lente ai celhmi tihin caan zong tampi a pe ko na tein thla a cammi kan tlawm tuk ee. Thla a cammi kan tlawm tuk nu le pa hna. Pastor tampi an um sihmanhsehlaw few wrestler a ti. Wrestler timi cu Jacob le Pathian an i paih bantuk khan thlacamnak ah Pathian he ai paimi kan tlawm tuk tinak si cu. Pastor tampi ko ṭung i thlarau tlaumi hna caah thlarau siatnak taktak he Pathian he ai paimi pastor te kan tlawm tuk. Cucun mi tam u cu midang rianṭuannak kha heh tiah hna hna va hnawh hna hnokmi kan tam tuk na tiin thlarau siaherhnak taktak he intercede a tuahmi midang thlarau caah siaherhnak tak he thla a cammi kan tlawm tuk. Pathian kong he pehtlai in ca tampi an ṭial. Sihmanhsehlaw thlarau tlaumi hna caah a faih taktakmi kan tlawm tuk. Cucaah cun zumtu nulepa u le hna hika hmun ah hin thlacamnak ah kan tlau si si ah khan cun kan tlau tinak si. Thlacamnak ah kan daithlan ti si si ah khan cun khoika hmun ah teinak kan hmu lai lo. Thlacamnak lei ah hin nulepa hna biatak tein biatak ko hna si timi kha van chim ka duh le Paul tu cu ka van chim ti lo ka caan kha kal pah ca khan a donghnak bia tu te ka van chim lai. Tuahsernak a tel loin thlacam cu Pathian zei rel lo a si i cu ve bantukin thla lawng rian ṭuan lawng rian lawng ṭuan i thla cam lo cu Pathian sunparnak fir a si. Cucaah cun thla zong kan cam lai, rian zong kan ṭuan lai. Thlacam lawng a ngah lo, rian ṭuan lawng a ngah lo. Rian zong ṭuan, thla zong cam, a pahnih tein hmunkhat te ah a kalṭi lengmang mi kha a si. Le cu zumtu hna kan thlacamnak cu Bible ca Bible ca kha van ka rel ti lo a duhmi nih van i ṭial u law Biathlam a ngan a ngan panga a hme pariatnak chung le Biathlam a ngan pariat a hme palinak si ko rua ka ti. Cu zumtu hna kan thlacamnak cu vanmi hna nih hin sui kheng chungah an chia in pa sinah an kalpimi si. Na thlacamnak kha kan thlacamnak kha vanmi hna nih sui kheng chungah an chia in van ah an kaipimi si. Cu tluk cun a sunglawimi si. Cucu maw daithlan in rak um lai u timi kha tuchun caan ah thlacamnak kong he pehtlai in ka van chim duhmi si i Bawipa nih kan zapi ta thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kaltak vawlei cung mi vialte caah ra. Na himnak caah khan Bethlehem khua chungah himnak hmun hmanh kha a um lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Vancungmi nih lawmhnak hla kha an sak, na chuahnak kong kha an chim lio ah. Sihmanhseh nautatnak in hrinnak kha na hmuh, vawlei ah toidornak na in. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha um. Cenghngia nih khua an ngei, vate nih bu an ngei, tupi chung thingluai min bor tangah. Sisehlaw Pathian fa vawlei na um lio ah dinnak hmun hmanh kha na ngei lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha a um. Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah hmuhkau tum thawng he a rung ṭum lai. Jesuh aw nih keimah kha a ka tikah ka pawngah um tuah a ti lai. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha um. Pathian bia kan rel hna lai i nihin chun i kan rel dingmi cu lamkaltu Dal 22 relnak pakhat in pakhatnak in hleikhatnak tiang kha a si lai. Kan dih tikah khan ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kha kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak tein rel hna u sih. Paul nih cun a thawh hna i, U le nau hna, pa le fa, nan vaka i ka huannak cu ka bia hi ka ngaihpiak tuah u, tiah a ti. Annih nih Hebru holh in a chim kha an theih tikah an dai chinchin i cun Paul nih cun a bia cu a hun peh i, Kei cu Judah mi Silisia ram Tarsas khua i a chuakmi ka si. Sihmanhsehlaw cacawnnak cu hika Jerusalem khua ah hin Karmel kuttang ah khan a pupa hna phungbia kha fel tein i nihin i nanmah vialte tluk te hin Pathian lei ah aa pumpemi ka rak si. Hi lam a zulmi hna hi ka rak hrem hna i ka rak thah hna. Nu he pa he ka rak tlaih hna i thong ah ka rak thlak hna. Tlangbawi ngan le kawngsil upa hna nih khan ka chimmi hi biatak a si kha tehte an khaan khawh. Nan sinah cu Damaskas khua i a ummi Judah mi hna pek awk ca kha ka lak i cuticun hi mi hna hi tlaih i thir cikcin in khih i Jerusalem khua i hunpi i dantat awkah khan ka kal, tiah a ti. Damaskas khua lei ah cun ka kal i kan phak dengmang ah khin chun hrawng a si lai. Ka velchum ah ceunak pakhat a hun ceu zuk ko. Vawlei ah ka tlu i aw pakhat nih a ka chawnh kha ka theih i, Saul, Saul, zeicahdah na ka hrem? tiah a ti. Kei nih ka thawh i, Ahodah na si, Bawipa? tiah ka ti i, kei cu na hremmi Nazareth khuami Jesuh ka si, tiah a ka ti. Ka sin i a ummi hna nih khan ceu cu an hmuh, sihmanhsehlaw bia a ka chimtu aw kha cu an thei lo. Zeidah ka tuah lai, Bawipa? tiah ka hal i Bawipa nih cun, Tho law, Damaskas khua chungah va lut tuah, khika ah Pathian nih na tuah awk a ruahmi vialte cu a rak in chimh lai, tiah a ka ti. Ceunak cu a ceu tuk caah cun ka mit a caw i cucaah ka hawile nih khan ka kut in an ka hruai i Damaskas khua chungah cun an ka luhpi. Bawipa thlacamnak kan peh hna lai. Vancung khua i a ummi kan na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tlung cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualfonhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. Bawipa nih sunparnak cu ko seh. Caan hmangtu vialte nan dihlak cungah kan lung ai lawm tuk. Sile tucaan cu kan dihlak tein hmunkhat te ah thla kan cam ṭi hna lai i thla kan cam dingmi te zong kan van chim lai i thla kan cam hlan deuh ah nizan zong kan chungtel chungin Lily le Brian zong nizan hika hmun te ṭhitumnak ah kan tuahpiak khawh i an cungah kan i lawm. An i pu an i pum kho hnga maw? An i pum kho la lo dah ti tiah ka ruah pah. Eh kha ca khan ka dirter duh ti hna la lo mu. Eh si Pathian tu nih lamhruai hna in thlaw chuah ko hna seh. Kan in lawmhpi hna ti kha ka hmun ah lunglawmhnak te van langhter ta kan duh mi si. Tuni hi kan theih lengmang bantukin 2024 kum thong hnih le kum 20 le kum li a donghnak bik zarhpini caan kan hman a si. Kan dihlak in thla camṭi hna si tiah ka duhmi cu kumpi kum khat chung Khrihfa pumpak in chungkhar in Khrihfabu ministry in seh minung kan si fallen nature a sual ciami minung kan si caah tlamtlin lonak um lai chambaunak um lai kan sualnak phunphun le kan tlamtlin lomi tampi um lai i Bawipa sinah ngaihthiam zong hal hna sih law pumpak dirhmun in seh chungkhar dirhmun in ministry dirhmun in Khrihfabu dirhmun in miphun dirhmun zong in Pathian sinah ngaihthiam hal hna sih law ti kha pakhatnak chim ka duh. A pahnihnak cu curualrual in Bawipa nih hin rel cawk lo thluachuah a kan pekmi hi nangmah pumpak in na chungkhar in ministry in Khrihfabu dirhmun in rel ṭhan hna sih miphun in rel si law Pathian sinah hin tuzing ka caan ah hin fak piin Bawipa sinah lunglawmhnak chim ṭi dingin sawm kan duh ṭhan hna. Cun a pathumnak ah tu i kan chairman nih thawng a thanhmi te kha ka hmun ah kan chungtel Van Ṭha mu Van Ṭha Sang Ekkhanazi sizung ah tu hi vai ah lungdong ngai in tuhin nunnak kan hman lio si a ca zongah thla cam si a pahnihnak hre ceu ti si St. Vincent Hospital downtown lei ah kan si cu ahcun anih hi thin lei dam lo si ve lungdong ngai khin kan um ve cucu a ca zongah thla cam piak a si la cucun pathumnak tlangval biak hmun kai ni ni nu kan tim ni ni pa kan tim i a fapa khakha si atu hi community sizung ah phan ve anih tu a dirhmun felfai in kan thei thlu rih lo zeicahtiah tlawmpal te sibawi te nih an zoh mi si tlawmpal cu a ning zong van ning deuh mi in kho a ca zei si hmanh ah thla van cam piak hna sih law hihi tu lio ah kan neih mi hna an si. Cun caan sau dam lo ti bantuk te le inn i a kuahmi le zeidang a dam lo tete tampi kan nei. Cumpi tlangrai na kuahmi te dam lomi tete kan nei hna. Cu hna ca zong ah cun thla campiak ko rih hna si law nan theihmi an min chim hna u theih lomi tlangvuak zong thla campiak ko hna si law cucun ngaihchiatnak a tongmi thawng kan thanhmi Thomas nu le Ngun Bawi Lian hika mun an u Saya Sang nih tlangkhua ah a kan liam tak i nizan te zong khuatopinak kan nei ngaihchiatnak tuarmi hna caah thla campiak hna si law a ra dingmi kum thar kum hlun cun kum thar ni kan caan hmannak kan program vialte a ra dingmi zarhkhat chung kan caan hmannak vialte Bawipa kut ah ap ko hna sih. Cu pin paohpaoh member caah kanmah le thinlung um ning cio in Pathian sinah hmunkha te thla kan camṭi hna lai. Thlacam zeitluk in dah a biapit ti hi kan pastor pa nih a kan cawnpiak lengmang i kan i lawm tuk. Hihi a tak in atu hi kan dihlak tein lungthin dihlak te zong kan van cam hna lai i a dir kho hmunkhat ah kan dir hna lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa nangmah hnangamnak cu kan i kan pe tuah. Amen. Kan dihlak thla cam hna sih. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian maw Bawipa hmaisa bik ah ka Pa na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Thangṭhatnak vialte nangmah ta si zungzal ko seh. A thianghlim bikmi Pathian na min kan in thangṭhat. Dawtnak le velngeihnak khatmi kan Pathian na sin min kan in thangṭhat. Siangpahrang vialte lakah siangpahrang ngan bik, bawi vialte lakah bawi bik, hramthawknak donghnak zong ngei lo i zeizong vialte a kan ser dihtu le nihin ni tiang a kan domhtlai zungzaltu sermi cungah dawtnak zaangfahnak a ngei zungzaltu kan Pathian, a kan khamhtu ka Pa Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Maw cungnung bik kan biakmi kan Pathian ka Pa, na cungah kan i lawm tuk. Nihin ni tiang na hmaika i kan dir khawhmi le kan thawte kan hei chuah khawh rihmi ka Pa nangmah thawng a si. CEBC Khrihfabu na hei um khawhmi le member hi zat hna kan hei um khawhmi te zong hi nangmah vel ṭhatnak dawtnak zaangfahnak lawng te si ka Pa kan i lawm tuk ee. Maw cungnung ve kan biakmi kan Pathian Bawipa pakhatnak bik ah kan sualnak kan ngaithiam tiah zaangfah kan nawl. Bawipa kan biakmi kan Pathian mithiang Paul nih tuah ka duhmi kha ka tuah khawh lo i ka duh lomi cu ka tuah a ti bantukin hmur le ka hrimhrim zong an Bawipa ka pa kan chim sualmi a um lai kan khuaruahnak zong hi Bawipa a thurhnawm lai kan biakmi kan Pathian tuahsernak zong zong in Bawipa phun zakip in kan tuah sualmi tampi lai i tuah lo ding kan tuahmi zong khi a tampi ko lai. Maw kan Pathian pumpak cio kan sualnak kan ngaithiam. Ministry zong in Bawipa tuah awk a simi thil kan tuah lomi a tampi lai. Bawipa nangmah nih na kan fialmi rian biatak te ṭuan dingah daithlang in kan ṭuannak le thathu in kan ṭuannak um men lai. Ka pa cu zong cu kan ngaithiam ko tiah thla kan cam. Khrihfabu zong na dir na kan ser hnawhchan na dirh hnawhchanmi Khrihfabu zong hi tuah awk a simi thil lim dingmi a simi sin tuah ding a simi thil kan tuah lomi tampi um kho men ka pa cu zong cu kan ngaithiam ko. Kan miphun zong atu lio dothlen lio a si. CBC USA seh kan miphun pi zong seh na hmaika Bawipa kan miphun kan i hrihtruainak kan cawlcanghnak ah hin kan sualnak le kan tlamtlin lonak kan chambaunak ka pa um ko lai. Cu zong cu ka pa kan ngaithiam. Hruaitu vialte hna zong kan ngaithiam law, mipi hna zong kan ngaithiam law, CBC chungtel vialte hna zong kan ngaithiam law, pastor in hruaitu vialte hna kan dihlak zong kan ngaithiam law, sungkhur khar cio zong kan ngaithiam law, pek awk a simi kan in pek lomi, Bawipa kan caan hna kan in pek lomi, kan nunnak zong kan in pek lomi le na hmaika thangṭhatnak hmun te hmanh ah kan rak chuah khawh lomi vialte le Hallelujah daithlang nunnak kan hmanmi vialte zong a tampi lai. Ka pa kan ngaithiam ko tiah zaangfah kan in nawl ṭhan. Cungnung bik ka pa le sinah lunglawmhnak ka chim. Hi tluk i mi chambau misual kan si bu te ah Fapa Jesuh Khrih na kan khamh i Fapa Jesuh Khrih na kan tlanh i Thiang Thlarau ni fatin lam na kan hruai i rel cawk lo thluachuah na kan pekmi cungah kan i lawm tuk ee. Tak Bawipa thlarau lei ah Bawipa kan Pathian kan nunnak Bawipa na kan tharchuah chin lengmang i thluachuah phun zakip rel cawk lo na kan hrawm na cungah kan i lawm tuk. Kan Pathian chungkhar dirhmun zong thluachuahnak tampi na kan pek na kan hrawm kan i lawm tuk. Pumpak dirhmun zong thluachuah rel cawk lo na kan pekmi cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Ministry level zong in Bawipa thluachuahnak na kan pek kan i lawm tuk. Kan miphun zong in Bawipa thluachuahnak na kan pekmi cungah Bawipa kan i lawm tuk na min kan in thangṭhat ko. Kan biakmi kan Pathian Bawipa nihin ni caan ah Bawipa a lei khun tein Bawipa kan biakmi kan Pathian Bawipa thla kan cam kan duh ṭhan. CBC Khrihfabu i kan u kan nau kan chungtel a simi hna dam lo ngai ummi hna an caah thla ka cam. Pakhatnak ah Bawipa van ṭhasang Ekhenazi sizung i ummi kan naupa caah le Bawipa hre ceu Bawipa singvik sisen i Bawipa ummi kan naupa caah le biak ṭha hmun caah Bawipa thla kan cam community sizung i ummi hi kan unau hna zong hi Bawipa dam lo an sizung ah anmah le dam lonak cio um Bawipa tu hi zual kai ngai deuh ngai in Bawipa nunnak an hman lio cio a si. Kan Pathian nunnak a ngeitu nangmah na si, damnak a kan pe khotu zong Bawipa nangmah na si. A cheukhat dirhmun ahcun Bawipa doctor te le sibawi te hna an lung a dong cang i Bawipa tuah khawhmi zeihmanh an ngei ti lo sihmanhsehlaw zeizong vialte a tuah khotu ka Pa nangmah na si i kan caah ṭha bik ningin na fale hna caah ṭha bik ningin nang nih lam hruai hna law umpi ko hna tiah Bawipa an caah thla ka cam. A bik in an nu le an pale hna, an u an nau an sahlawh rualchan an khuami hna atu lio caan ah lungrethei in Bawipa an um i zeitindah kan ṭhut lai, zeitindah kan dir lai tiah Bawipa khua zong tuak kho lo le ruat kho loin lungsivang le ngaihchia le mitthli he an i ciah lio caan a si caah ka pa khuaruahhar in nangmah sin a rami hnemhnak, ruahchannak, ṭhawnnak ka pa nangmah nih pe hna law. pumpak cio a umpitu a zohkhenhtu chungkhur khar vialte hna zong thazaang a petu hna nang hong si ko tiah zaangfah kan in nawl ko. Dam lomi hna an nunnak zong Bawipa nangmah nih sersiam ṭhan hna law nangmah nih zaangfah ko hna law doctor te le silai an hmanmi zong thluachuahnak kan pek piak ko tiah Bawipa an caah thla kan cam. Bawipa tuzing ka caan zongah Bawipa hika hmun ah hin Thomas nu le Ngun Bawi Lian an u a simi Saya Bik nih Bawipa kan biakmi kan Pathian Sia Sang nih Bawipa kan thih tak i cu zong cu Bawipa mitthli he an nunnak an hman lio a si. Ka pa hi a u a nau vialte tantakmi unau le nu le pa sahlawh rualchan vialte hna a hnemtu hna le thazaang ti zongah Bawipa an caah thla kan campiak ṭhan hna. Maw cungnung bei kan biakmi kan Pathian cu lawng si rih lo. Tuzing ka caan zongah Bawipa hika hmun ah hin Pu Bawi Lian le Pi Ni Van Zing i an fanu Cung Ṭha Par chuahcam tuak ah chungkhur khar hna nih ka hmun ah pangpar kan hlutmi a si. Kan biakmi kan Pathian Bawipa nu le pa hna i na sin i lunglawmhnak an chimmi hi nang nih cohlan piak hna law a bik in an fanu Bawipa thluachuah van luhnak a hmuhnak a cang seh law kum vui zong dam le lawm tein a phak khawhnak ah nangmah nih zaangfah ko hna tiah an caah thla kan cam i culawng silo ni zan ah Brian le Lily zong ka hmun te ṭhitumnak ah kan tuahpiak i kan i lawm. Chungkhur khar thar a dirhmi hna nunnak zong nangmah nih thlaw chuah hna law na sunpar le ngannak caah hmang ko hna tiah Bawipa an caah thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk. Kan Khrihfabu ngakchia bik in upa bik tiang hika i ummi vialte kan si ah, state dang i ummi kan si ah, cun Khrihfabu aiawh in Bawipa hmun dang ah mission rian a ṭuantu kan missionary vialte hna an si ah, Bawipa na sinah lunglawmhnak kan chim. Kan nunnak cio hi nangmah nih kan zaangfah. Thluachuah vanluhnak kan pe hram. Nangmah dawtnak a thei i na sunpar le ngannak ca cio kanmah le ti khawh tawk cio in a nung ciomi na fale kan si khawh nakhnga kan zaangfah ko sawh. Kan i lawm tuk. A tang rihmi kan caan kan nunnak na kut ah kan in chanh. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmun khat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Van sangpi khin vanmi nih leicung ah hla an rung sa. Tlang nih a hun lehnak ah an bia kha an rak lawhter. Pa, tiah chim cungnung bik ah thangṭhat. Pa, tiah chim cungnung bik ah thangṭhat. Bethlehem khua ah ra law, ngakchia cu rak zoh tuah u. Khupil in bia cio tuah u. Bawipa Khrih kan siangpahrang pa. Cu cungnung bik ah thangṭhat pa. Cu cungnung bik ah thangṭhat. Caan a kan hmanpiaktu vialte nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuah pe cio hram hna seh. Phungchimtu ca thla kan cam ta lai. Kan Pathian, na kan dawt tuk caah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun caan ah Bawipa na bia theih khawhnak caan ṭha, i hrawm khawhnak caan ṭha na kan hrawmh ṭhan caah kan i lawm. Bawipa samna bia kan chim. Na salpa zong Bawipa na hman tawnmi si. Tuchun caan zong Bawipa kan caan a hman ṭhan rih lai ti kan zumh caah kan i lawm. A hmurka hmang in Thlarau Thiang hin Bawipa na bia kan thlahpiak ko. Ngaitu kan dihlak caah taksa thlarau thinlung thluachuah thar kan phurtluntu na kan dawtnak fiang chin hngalhtertu si khawh nakhnga a thar thlawn ang chuahpiak lai caah kan i lawm. A kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cum Bawipa le kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan petu hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Cathiang kaa chimmi ka van rel hlan ah lunglawmhnak tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu kei zong ka tling ka tlak lo bu pi in CEBC Khrihfabu ah hin pastor min in rianṭuan ding in Pathian nih kutka a kawh caah le cu bantukin nulepa hna zong nih nan thinlung kutka on in hi bantukin caan ṭha nan ka pekmi cung zongah nan cungah kai lawm timi kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh i Pathian rian timi cu amah Pathian nih dah a kan bawmh dah lo cun minung sinak in ṭuan khawh a si lo. Minung sinak in ṭuan kan thok le cangka te khin kan mual a pho colh i cucaah cun hi Pathian rian kan ṭuannak zongah mualpho lo tein kan ṭuan khawhnak ca dingah le amah Jesuh Khrih lila nih sunparnak a co nakhnga nu le pa lila zong nih u le nau hna zong nih pumpak nan thlacamnak cio te ah khan rak kan philh hlah u law nan raithawinak te ah khan rak kan tel lengmang ve ko timi kha hika hmun ah van in sawm hna le lunglawmhnak tawinak tein van chim ta ka duhmi si i cathiang kai thimmi kha ka van rel colh ko lai i tuchun caan ah cathiang rel ding in ka van thimmi cu Genesis a ngan pathum a hme pariatnak in 11 nak tiang lawng kha ka van rel pahranak tiang kha ka van rel lai. Cu ni zanlei sang ah cun Bawipa Pathian cu dum chung in dum chung i ai chawh kha an thei i thing lakah khan an i thup. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian nih cun mipa cu a vun auh i, "Khuazei ah dah na um?" tiah a ti. Mipa nih cun, "Dum chung i naa chawh thawng kha ka theih i taklawng ka si caah ka thin a phang, kaa thup," tiah a leh. Cathiang thluachuah a petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuchun caan ah tlangtar kan van hmuh bantukin Adam khuaze dah na um timi kha tlangtar in tuchun caan ah van chim ka duhmi a si. Le zumtu hna kan nunnak ah siseh, vawlei mi hna nih khin cun an va thei theng lai lo. I Genesis a ngan pathum te hi Bible ca Genesis in Bethlehem tiang ah hin Bible ca cu a biapi dih ko nain Genesis a ngan pathum te hi a van biapi khun rua tiah khan kei nih cun ka hmuh. Le vawlei cungah kan theih bantukin atu ah hin thawngpang ṭha nakin thawngpang chia kan thei deuh. Ram khat le ram khat i kahnak zong a um i atu lio kan theih bantukin kan Kawlram zongah i ningcang loin lakmi uknak ruang zongah i kahdohnak le thisen zong a luannak hna bik a ruang. Cun innchungkhar zongah pakhat le pakhat nu le va ai daw dingmi hna zong, nu le pa le fa le ai daw dingmi hna zong, Khrihfabu chungah pakhat le pakhat lungrual tein dawtnak tein kar a hlang dingmi vialte hna zong kar kan hlan khawh lonak bik a ruang cu zei ruang hmanh a si loin cu a ruang bik cu Genesis pathum chungah kan hmuh khawh i cucu cu sualnak ruang a si ko. Kam kha le chim ahcun Genesis pathum chungah hin sualnak hi ai thawk i cu vei bantukin cu sualnak chungin kan luat khawhnak ca ding zongah khamhtu ding zong kha ka Genesis pathum chungah kamh kan sinak kong kha kan hmuh. Le Genesis pathum hi a biapi ngaingai mi te a biapi ngaimi Bible ca caang khat a si. Bible Cathiang kan rel tikah hin Genesis a ngan pakhat in pahnih chung kan rel tikah aw aw pakhat lawng a um. Aw pakhat lawng a um. Cucu aw cu Pathian aw a si. Sihmanhsehlaw Genesis pathum chungah cun aw pahnih um cang. Cu aw cu Pathian aw le Satan aw a si. Satan aw a chuah le cangka tein zeidah ai thawk colh? Sual a ra colh. Sual a ra colh. Cuacun Satan aw timi hi Pathian aw a lo ngai lai na tein Pathian aw a si lo. Hi ka han Satan aw nih Satan cu a aw ai thawk le cangka tein zeidah ai tim colh ti si sia khan cun Pathian nih amah muisam in a sermi hna hrawh ding ah khan ai tim colh. Cuahcun a kam in Jesuh Khrih thisen hmangin tlanh cangmi vialte hna zong hi Pathian aw bantuk tein Satan aw a theimi tampi an um. Kanmah Asian lei zongah siseh, Africa lei zongah tampi an um. Pathian aw ka thei an tana tein Pathian aw nakin Satan aw kha an rak theihmi tam deuh. Kha ka ti tikah khan Pathian aw an thei lo ka ti lo. Pathian aw an theihmi kha hi Bible cacang Genesis in Biathlam tiang ai ai khah ko si khan cun a poi hrimhrim lo. Zeiruangah Pathian cu a bia ning tein rian a ṭuan zungzal tu a si. Sihmanhsehlaw zapi zan nih aw kan theih kan timi hi a tak ngai ahcun Satan aw si caw. Satan aw a rak si. Satan aw ai thok le cangka tein Satan aw a rat le cangka tein tukforhnak a ra colh, tluknak a chuak colh. Cuacun hi ka hmun ah hin Genesis a ngan pathum chungah hin biahalnak tete a um. Biahalnak tete a um. Satan nih Pathian nih a sermi hna a sermi minung a hmasa bik i bia a halmi cu ei hlah u aan ti taktak hna maw? Pathian nih a chim taktak maw? Ti kha Satan sinin a rami aw a si. Kan nunnak cio ah hin ti Satan nih hin a lamkip in a kan tukforh lai i cu a kan tukforhnak cu a bia kha Pathian nih Pathian cu dawtnak a si tiah Cathiang nih a timi kha Satan nih cun zeitindah kan nunnak ah rian ṭuan lai? Pathian cu dawtnak taktak a si maw? Pa Pathian nih Jesuh Khrih hmang in khamhnak cu voikhat ah za lakin a tuah cang tiah Cathiang nih fiang tein a chimmi kha Satan nih cun Pa Pathian nih Jesuh Khrih hmang in khamhnak cu za lakin voikhat ah a tuah taktak maw? Pathian nih full stop a chiah cangmi kha Satan nih cun khuaisim mak in a thlen peng lai. Cucaah cu hika hmun ah hin nulepa ulana vialte hna zong Pathian nih hihi si tiah a kan timi kha dawh a si taktak hnga maw tiah khuaisin kanmah le kanmah kan neihmi zong khi Satan sin a rami rak si cu. Satan sin a rami rak si. Zeruangah Satan nih ai timh pengmi cu lunghrinnak neih kha si peng. Pathian bia kha lunghrinnak a kan neihter peng lai. Cu lunghrinnak cun hrawh ral kha a kan timh peng, hrawh kha ai timh peng. Cu Satan nih ai timh pengmi si. Hika hmun ah hin Jesuh Khrih le Eve an i dannak cu Eve Satan nih Eve cu a tukforh tikah khan Eve nih zeitin dah tuah? Pathian bia a hleihluat in a chim. Pathian bia nih a chim ning in si loin a hleihluat in a chim tikah Satan nih caan ṭha ai lak colh i Eve cu Eve cu a thluk colh. Sihmanhsehlaw Satan nih Jesuh Khrih kha a tukforh. Ni 40 le zan 40 chung Jesuh Khrih cu rawl a ul i rawl ṭam in a um lio ah khan Satan nih Jesuh Khrih cu tukforh dingah a ra i Pathian fa na si taktak ahcun Pathian fa na si taktak ahcun zei si lunghrinnak kha a pek ve cu. Hi lung hi la law changreu ah char a ti ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih Satan sinah a bia a chim tikah hin zeiindah a thawk? Cathiang nih a ti. Eve bantukin a let lo. Cathiang nih a ti. A voi thum ning tein Cathiang nih a ti, Cathiang nih a ti, Cathiang nih a ti tiah khan a leh. Cuacun Satan zong kha a lungdong i a kalnak kha si. Kan nunnak ah hin tukforhnak a phunphun in a ra peng lai. Cu tukforhnak kan timi cu Satan sin in a rami si i kha zeitindah a rat lai? Pathian bia a simi kha lunghrinnak a kan pek peng lai. A ti taktak maw? A chim taktak maw? A si taktak maw? Pathian cu dawtnak si taktak maw? Tiah. Cuacun Satan rian cu thah le hrawh le fir kha si. Cucu kan nunnak ah hin Satan, Satan nih rian a ṭuan peng lai. Cucaah cun Satan nih cun zeitin a si? Pathian bia, Pathian nih a chim taktak maw timi le zeitindah Eve ka ti cu na thi lai lo. Pathian nih cun nan ei ni bak ah na thi lai a timi kha Satan nih zeitin a ti? Na thi lai lo. Pathian bia kha a lo ngaimi a lo ṭung na tein ningcang loin a van, a van mer piak. Cucun zeitin dah si? Satan nih cun dah a pathumnak a ti rih kha Pathian bantuk na si lai. Pathian biatak kha lih in hmunhma a lakter peng lai. Cute cu cuticun dawh Satan nih zumtu tam u cu a kan thluk peng ko cu a kan tei peng ko cu. Tunai zong i thlacam kong ka chimmi ah khan Pathian nih thlacamnak cu hmual nei bikmi hriamnam ṭha bik ah a kan pekmi a si. Cucu Satan nih cun zei si a si lo cu na thlacamnak hna cu zeihmanh si lo cu ti a khan dawh lunghrinnak a kan pek le voikhat voihnih kan cam le kan maknak si cu aw. Tukforhnak timi hi a chia khapi zong khi a um i a ṭhami tukforhnak zong um. Taktak ngai ahcun Jesuh Satan nih Jesuh Khrih a tukforhmi ah khan lung kha la law changreu ah ser law ei tiah a ti tikah khan changreu ah cun sualnak um maw? Sualnak um lo cu. Tukforhnak kan timi zong hi a chiami lawng te khi tukforhnak si lo, a ṭhami zong kha tukforhnak in a ra kho i cu a ṭhami cun zei si ṭhatlonak lei ah khan hruainak tan zongah a ṭhami zong in tukforhnak zong hi a ra khomi ka si. Kan i ralring peng, kan i ralring peng a hau. Cuacun Johan a ngan pariat a hme 40 chungah a hme 44 chungah cun tuk Satan cu thlennak vialte le ka pa bik si caah a kan thlen peng lai, tha a kan tim peng lai, hrawh a kan tim peng lai, fiar a kan tim peng lai. Cucu Satan tukforhnak cu kan tei khawhnak ca ding ah cun Pathian bia lawnglawng hi si i cucaah cun Pathian nih a ti, Cathiang nih a ti ti tu kha kanmah le kanmah kan kaan kan chim peng hau. Cu lawng ah cun tukforhnak kha kan tei khawh lai kha ka tlangtar ah van lut usih law. Tawinak kan van chim ahcun Eve le Adam cu Satan tukforhnak kha an tlu. An tluk tikah zei a si? Cu an tluknak bik a ruang zong cu nawl ngeih lo ruang a si i cu nawl ngeih lonak nih a chuahtermi cu ningzahnak kha si colh. Ei lo dingmi an ei caah khan zeidah an i theih? Taklawng an um kha an i theih. Cu hlan ah taklawng an um cu an i thei maw? An thei ko natein Cathiang sung kan hmuhmi cu taklawng an si ko natein an ning a zak lo ti. Sihmanhsehlaw thingthei ei lo dingmi kha an ei le cangka tein zei a si? An ning kha a zak i taklawng a si kha an theih i an ning kha a zak i cucaah cun zeidah an tuah? Theipi hna in an i khuh. Cu hlan ah cun Adam le Eve le Pathian cu hmunkhat te ah karhlang ṭimi an si, hmunkhat te ah ai kommi an si. Pathian zong nih siseh, Eve le Adam zong nih Pathian rat lai kha an i ngaih i hmunkhat te ah tlonlen ṭi lai kha an i ngaih. Sihmanhsehlaw atu ah cun Adam le Eve cu sualnak ah an tluk cang caah khan taklawng um kha an i thei i an ning a zak i Pathian rat thawng kha an theih tikah zeidah si cang? An zamtak cang. An i thup cang. Cucaah cun Pathian nih Adam kha khoika dah na um a ti. Pathian nih hika hmun ah hin Adam kha khoika dah na um tiah a hal tikah hin sual an tluk hlan i a halnak biahalnak a si lo hi mu. Sual an tluk hnu ah misual mi hna a simi misual a sual cangmi hna Adam le Eve kha Pathian nih khoika ah nan um tiah a hal hna cu. Tuchun caan ah hin Rom a ngan pathum a hme 20 chungah cun misual mi lawngte kan si. Nangmah le keimah misual mi zong kha Pathian nih hin ka hmun ah hin khoika dah na um ti hi a kan hal ve. Hi ka Pathian nih Adam le Eve kha khoika dah nan um tiah a hal hna tikah hin dantat ding ah a si lo. An sualnak kha mawhchiat ding ah a si lo. Nu le pa khin cun va tuak usih law nu le pa nih innchungkhar ah kan um, nu le pa leng chuak kan tim kha kan fale leng kan chuak ta lai. Cun inn hi ṭha tein rak tuah u, inn hi rak hnuam tam hlah u, chim ngai tein rak um u tiah kan, kan chim ta hna. E an ti. Nu le pa cu leng kan chuak, fale kha innchung ah nu mi zeidah an tuah? Innchung ah khan he tiah lente an i celh, ṭhutdan hna kha an duh paoh nih an mer, kheng hna kha an khuai. Kha tikah zei si? Fale nih cun nu le pa rak lawi lai kha an ṭih cang. Zei ruangah? Hi thil vialte hi kan tuah cang caah kan nu le kan pa nih tuah hau tiah a kan fial. Sihmanhsehlaw kan tuah cang caah hin kan nu le kan pa an lawi tikah a kan sik lai ti kha an thinphang cang. Kha fanu fapa hna nih cun nu le pa lawi lai kha an ṭih cang. Nu le pa zong cu an van lawi ve i kutka cu an nawn tikah an chuah ni bantuk a si ti lo. Inn ṭhutdan zong kha ai mer dih cang. Khe hna kha a kuaimi hmuh tikah nu le pa nih cun fale kha khoika dah na um ti kha thinhan lung in bia kan hal khawh menmi hna kha si. Zei ruangah khoika dah na um sik kan duh cang hna, mawhchiat kan duh cang hna, vuak kan duh cang hna. Sihmanhsehlaw Pathian nih Adam kha khoika dah na um tiah a hal tikah khan sik duh ruang le mawhchiat duh ruang ah si loin khoika dah na um tiah a hal tikah khan a sining te hi i thei seh law a sining tein van chuak seh law khamh ning ti a duh caah khan si. Cucaah cun kei cu ka sual tuk e tiin Pathian he kan i hlat chinchin ahcun cucu cu kan nunnak kha Satan nih a kan daw chinchin tinak si. Pathian sin i kan i ken khawh bikmi hi cu kan ṭhatnak zeihmanh a um lo. Pathian sin i kan i ken khawhmi cu kan sualnak lawng hi si. Bawipa hi ka sualnak chungin rak ka khamh tuah tiah Pathian sin i kan hal tikah khin Pathian cu khamh dingin ready a si. Zeicah ti si cun hika Pathian a rat tikah hin Adam nang cun na tlau. Nangmah kham dingah hin ka ra ti hi Pathian nih Adam kha theihter a duhmi si. Cuahcun Luka ngan hlei kua phra chung ah kan hmuh Jesuh Khrih fiang te timi cu kei cu mitlau mi hna kawl dingah le kham dingah ka ra ti. Mitlau mi hna le mitlau mi hna kawl dingah le kham dingah ka ra ti. Cucaah cun kan Adam le Eve bantukin maw kan sualnak ruangah hin hnulei ah hnulei ah i thup sual lai u cih. Minute hleinga ka van nei rih rua ka ti te minute hleinga ka van nei rih i thup sual lai u cih. Atu ah hin kan nih kan nih chan ah hin cun Adam le Eve bantukin thing thing thingkung hnulei ah kan i thup men lai lo ah Tuchan ah hin cun fimnak hnulei ah thup khomi kan si, rumnak hnulei ah thup khomi kan si, mah minthannak, mah min ṭhatnak, mah phorhlawtnak hnulei ah thup khomi kan si. Kan i thupnak hmunhma cio in chuah in Pathian nih dawtnak te he khoi ka dah na um tiah a kan hal lio ah hin chuak usih law kei misual pa hi rak ka khamh ko tiah Pathian nih a kan auh lio te a kan sawm lio te ah hin chuak cio ko hna usih. Kan i thuhnak hmunhma cio in chuak ko hna usih ti hi tuchun caan ah nulepa u le nau hna van in sawm hna ka duhmi a si. E a tawinak tein ka van chim lai. A kan sertu a kan sertu cu Pathian a si. Atu zong nunnak thaw a kan peritu zong Pathian si. Kan herhmi thil vialte kan duhmi hna zong atu le tu a kan petu Pathian nih hin khoika dah na um ti hi Pathian nih tuchun caan ah bia a kan hal. Khoika dah na um timi biahalnak hi a zungzal si lai lo ah. Hi ka lai. Khoika dah na um timi biahalnak hi kan caah cun a dong te lai. Pathian caah cun a dong lo a dong lai lo natein nang le kei caah cun a dong te lai. Cu ahcun dawtnak te he velngeihnak le zaangfahnak tein khoika dah na um tiah a kan hal lio ah hin kan i thuhnak hmunhma cu van chuak hna usih law Pathian cu hika hin ka um hi aw tiah Pathian cu chawn ko hna usih. Pathian sinah cun kal ko hna si ti kha tuchun caan ah van in sawm hna ka duh i Rom pathum a hme pakul chungah cun mi vialte hi a sual misual mi lawngte kan si. A ṭhami pakhat hmanh kan um lo. A dingmi zong pakhat hmanh kan um lo. A cung i kan sual cuahmah mi Pathian nih hin tuchun caan ah khoika dah na um tiah bia a kan hal rih. Kan sualnak ruangah maw Pathian hi i hlat lai u cih. Cu kan sualnak hmangin khamh dingah Jesuh Khrih zong a ra. Adam zong a sualnak chungin chanchuah dingah Pathian nih khoika dah na um tiah bia a halnak hi a si. Kan sining thei peng si ti ka duhmi cu Isaiah chungah cun kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantuk kan si. A tlaumi tuu bantuk kan si. A tlau cuahmah mi kan si tikah hin fak tuk in kan tlau chinchin sual nak hnga lo Pathian nih aw nem tein a kan kawl lio ah hin aw nem tein khoika dah na um tiah a kan ti lio ah hin kan tlaunak hmunhma cio in Pathian lei cun mer hna usih law Pathian cu hika hin ka um hi aw tiah Pathian cu chim tuah hna usih. Pathian hmaika hin kan i thup kho tak rua tiah kan ruah na tein Pathian hmaika hin thuh khawhmi pakhat hmanh a um lo. Salm number 139 a mi pakhat in 12 kar ah siseh, phungthluk bia 15 pathum ah siseh, Jeremiah 23 24 ah cun ka hmuh khawh lonak hmun pakhat khat ah minung hi ai thup kho hnga maw ti. Van le vawlei hi ka khat dih lo maw tiah Bawipa nih a ti ti. Cucaah cun fimnak hnu lei ah kan i thup kan ti zongah kan i thup kho lo, rumnak hnu lei ah kan i thup kan ti zongah kan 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 i thup kho lo. Fi zei bantuk hmunhma vai thup nan si law thuh khawhnak hmunhma taktak kan nei lo. Minung nih khin kan i thup kho ro tiah kan ruah caah khin si. Cuacun kei cu ka chim pengmi cu Jesuh Khrih Pathian a zum taktakmi hna nunnak ah cun a thli tein sual tuah timi hi a um kho lo. A thli tein sual tuah timi hi um kho lo. Zeiruangah Pathian nih a kan hmuh peng, Pathian nih a kan theih dih. Nikhat khat ahcun nangmah le keimah zong hi Pathian sinah kan sining kan i chim cio te lai. Hebrew a ngan pakua a hme 27 chungah cun minung cu voikhat kan thi lai i cu hnu ah biaceihnak biaceihnak kan hngak ti ka si ko. Biaceihnak kan hngak. Minung nih cun aw hi a lenglei in a langmi tuahsernak hmang hin Pathian nih bia a kan ceih te lai tiah kan ruah. Khikhe zong kha ai tel ve ko. Na bel tian zeidah ai tel rih lai? Rom pahnih 16 kha ṭha tein va rel te u. Rom a ngan pahnih a hme ka zei te si. Kan lungthli in kan ruahmi a ṭha lomi thil vialte hna zong hi a theitu cu Pathian si caah cu a ṭha lomi a thli tein kan ruahmi hmang zong Pathian nih bia kan ceih te lai. Mathai a ngan 12 30 chungah cun zeiti a herh lomi bia tam tuk in a chim kan, kan chimmi hmang zong Pathian nih bia kan ceih te lai cu. Nikhat khat ah hin Pathian nih bia kan ceih te lai. Bia a kan ceihtu dingmi Pathian nih hin atu lio caan a nemnak tein khoika dah na um tiah a kan hal lio ah hin Pathian sin Pathian hi hika um ko tiah let ko hna usih. A caan lio te a si. Nikhat khat ah cun cu biahalnak cu nangmah le keimah caah hin a dih te lai. Cun dawtnak he a kan kawl cuahmah mi Pathian sinah kan thinlung bung hna usih law hika hin ka um rak ka khamh tuah rak ka chanh tuah tiah hin Pathian sinah hin kan thinlung i ṭhum ko si timi hi tuchun caan ah van in sawm hna ka duhmi si. Le ka mun ah hin biahalnak panga te ka van tuah lai i cucun ka thawngṭha chimnak ka van dihter ko lai. Tuchun caan ah ka mun ah a kan halmi cu nu le pa u le nau vialte hna khoika dah na um? Adam chung ma na um Khrih chungah? Tu. Tuchun caan he kan a ṭhumi vialte hna Adam chungah ummi ma kan si Khrih chungah Khrih chungah dah ummi kan si. Adam chungin na um chung paoh kha cu na luat dih lo tinak si. Khrih chungah kan um hau. Khrih chung i kan um lawnglawng ah hin mi luatmi kan si. Korin kuat hnihnak a ngan panga a hmi hlei chungah cun mi zeihmanh hi Khrih he na pehtlaih takah nun thar ai thawk cang nun kha a tlau cang ti. Cuahcun zumtu kan nunnak ah hin vawlei kan nunnak ah hin sernak pahnih lawng um. There are only two creation. Sernak pahnih lawng um. Cucu cu sertharmi le serṭhingmi. A ṭhing le a thar lawng kan si. Cuahcun Adam chungin um chung paoh cu sertharmi na si rih lo tinak si. Adam i chungin um chung paoh cu sertharmi ka si rih lo tinak si. Khrih chung i kan um lo lawngah sertharmi kan si tinak si. Kam khale chim ahcun Adam chung i na um rih si si ahcun cu sual cu thingkung hnulei ah ai thup rihmi na si tinak si. Cu nu le pa hna hi ka mun a rami vialte hna tu chun caan ah khoika dah kan um Pathian nih a kan hal atu ah Pathian nih Adam chung ma na um Khrih chungah dah na Khrih chungah dah na um ti hi Pathian nih a kan halmi si. Cun kan nunnak hi a tak in van i check tuah hna usih. Thluak tiang lawng ah Pathian a theimi kan si sual maw? Atu ah hin a piat in ka chim ngammi cu Adam chung i ummi cu thih nan ṭih lai. Zeiruangah ka thih tikah hi ram ka kal lai ti pen a theih ko cu. Khrih chung i a ummi hna cu thih nan ṭih lai lo. Zeiruangah ti si cun ka thih zongah ka min cu van zungzal nunnak cauk chungah ṭial si cang ti kha fiang tein na theih caah hin thih zong na ṭih lai lo cu. Ka chim ngam bakmi si. Thih a ṭihmi vialte hna Adam chungah nan um caah khan si. Cucun Cathiang ning cun holh Cathiang ning in cun a tlaumi maw kan si, khammi dah kan si? Kha pahnih lawng kha si. Tuchun caan ah hin na tlau lo si cun khamh na si kha kha lawng kha si. A karlak ah na um kho lo. Khamh ka si taktak maw ti hi tuchun caan ah keimah pumpak zong in bia hal kan duhmi hna a si. Cucun tuchun caan ah hin Khrih a ṭanhtu man a si, khoika dah na um, Khrih a ṭanhtu man a si, Khrih dotu dah na si. Adam chung i na um chung paoh kha cu zeitik hmanh ah Khrih ṭanhtu na si kho lo, Khrih ṭanhtu ka si kho lo. Khrih chung i kan um lawnglawng ah hin Khrih ṭanhtu kan si kho lai. Cun a palinak biahalnak cu tuchun caan ah hin Adam le Eve bantukin theipi hnah ai fenh cuahmah mi ma kan si. Tuphaw ai fenhmi dah kan si. Jesuh Khrih dinfelnak puanrang dah a aihmi kan si. Kha pahnih chungah khan ummi kan si. Theipi hna kan i fenh si si ahcun zei si kanmah dinfelnak in Pa sin kan phak kan i timh tinak si. Cucu Pathian nih a kan pek ning, a kan tuahpiak ning a si lo. Tuchun caan ah hin theipi hna nai fenh rih a si si ahcun na ningzahnak taktak kha theipi hna nih cun tling tein a khup kho lo. A caan lio te ah hin Pathian nih khoika dah na um tiah Pathian nih a caan lio te i a kan hal dawtnak te i a kan hal cuahmah lio ah hin hika hmun ah ka um ti hi Pathian sinah let hna usih law minung sinak lei in khamh co zong i tim ti hna hlah usih khamhnak kong zong he pehtlai in kanmah le kanmah zong i thleng hna hlah usih. Cu ka chim tawnmi cu ka chim tawnmi cu aho nu aho pa an si zong ah khin a piangthar maw a piangthar lo a hrin ṭha maw hrin ṭha lo ti kha va hal hau lo. Atu keimah hi ka hrin ṭha maw hrin ṭha lo ti thei in duh a si khan cun keimah he neihniam bikin a ummi kan nu ke va hal ko u. Kan nu zong khi a piangthar maw piangthar lo a hrin ṭha maw hrin ṭha lo ti thei in duh ahcun neihniam bik a ummi keimah kha ka hal ko u. Ka theih ko. A theih ve ko lai. Minung nih cun e anih cu a hrin ṭhan e anih cu a hrin ṭhan lo tiah kan ti lengmang tawn hna an nu nih tak kan thei hna lo cu. Cun kam zong han pa le hna kan nupi le zong an hrin ṭhan taktak maw hrin ṭhan taktak lo ti cu kan theih hna. Cu ve bantukin nu le hna nan pasal le zong kha an hrin ṭhan taktak maw taktak lo ti cu nan theih ko hna cu. Cucaah cun khamhnak kong ah hin cun aho paoh kan i serious hau i titer hlah u. I titer hlah u. Khamhnak kong ah cun a karlak ah um kho lo. A tlaumi man a si, khamhmi dan a si. Adam chung ma na um Jesuh Khrist na um. Theipi na ma nai fenh. Tuphaw tuphaw dah nai fenh. Khalong lawng ka si. A donghnak bik i biahal kan duhmi hna cu tuchun caan ah nulepa hna khoika nan um atu ah hin he ram lei ah a kal cuahmah mi na si vanram lei dah a kal cuahmah mi kan si kanmah tein kan i thei dih hi mu cun Pathian nih dawtnak te he khoika dah na um tiah a kan hal lio ah hin Luk a ngan 18 a mi 13 chungah cun zeitindah ti ka van rel ta lai Luk a ngan 18 a mi 13nak chungah Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah a ti. Maw Pathian, kei misual cungah hin zaangfahnak ngei ko tiah a ti. Pathian nih dawtnak te he zaangfahnak le nemnak tein khoika dah na um tiah a kan hal lio ah hin kei misual pa hika hin ka um rak ka zaangfah tuah tiah Pathian hi let tuah hna usih. Jesuh Khrih cu hi vawlei ah hin a tlaumi hna kawl ding le khamh ding ah a ra. Cu Jesuh Khrih lila nih cun a donghnak bik ah hin bia a kan ceih te lai i bia a kan ceih tikah hin a hmaika ah zeitindah kan dir te lai? Theipi hna maw? Theipi hna fenh, fenh buin maw? Theipi hna khuh buin maw kan dir lai? Tukawng khuh buin dah kan dir lai? Kha pahnih kha, kha pahnih khan pakhat khat ah kan dir te lai. Cucaah atu lio caan ah hin caan ṭha kan neih lio te ah hin Pathian nih a kan auhnak a kan auhnak te hi au lehrul hna usih law kei misual pa hi ka hmun ah ka um rak ka khamh tuah tiah Pathian nih khoika dah na um tiah a kan hal lio ah hin kannih zong nih kan thinlung vialte thlek in Pathian nih a kan auhnak a kan kawlnak bia a kan halnak hmunhma te a aw te hi let ko hna usih timi te kha tu chung caan ah kan chim khawhmi siseh law Bawipa nih kan zapi te thluachuahnak in pek piak ko seh. Kan zaten dir hna sih. Tuzan lei amah thangṭhat dingah le amah upat pek ding le amah conglawmh dingah a rak rami vialte hna nan cungah le a kong tampi ruangah hika hmun le hma phan kho loin mah le umnak cio tein a rak mah a rak biami hna le a thangṭhattu vialte hna nan cungah cun Pa Pathian i a kan dawtnak, Fapa Jesuh i a vel le Thiang Thlarau umpinak, Thiang Thlarau lamhruainak cu atu le zungzal nan cungah hmun camcin ko seh.